Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe banmandum. Lheueh neupeujeuet, tanyoe mandum pun neupeumaté lé Allah. Tanyoe neupeuasal geutanyoe bak tanoh. Saboh saát geutanyoe akan tanempelkan droe pun bak tanoh. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibuna Khatamin Nabiyyin, penutupan segala nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama, mutaqaddimin, ta'akhirin, ulama nyang muktabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék hina, bék caci, bék fitnah. Karena nyan waréh para nabi-nabi. Nyang kamoe muliakan keupada pucuk pimpinan dayah dan keupada keumandum gurée-gurée kamoe nyang ka hadir nibak teumpat nyoe. Nyang mulia keupada gurée geutanyoe beusama, Teungku Basyarullah, dan keumandum gurée-gurée nyang laén nyang hana mungken lôn seubut nama. Nyang mulia keupada staf dewan guru nyang sudi kiranya neubantu roda pendidikan. Nyang mulia keupada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Imam Masjid, Teungku Tuha Peuet, Teungku Tuha Lapan, dan keupada Ketua Pemuda, dan nyang mulia keupada peumandum pemuda-pemudi, nyang mulia keupada Teungku Dewan nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang antusias neubantu demi teuwujudnya acara tanyoe nibak malam nyang mulia nyoe. Nyang kamoe muliakan keupada kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, dan nyang mulia keumandum santri nyang mantong beuet di dalam dayah nyang mulia nyoe. Teungku-teungku nyang dimuliakan Allah, malam nyoe tanyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang geupeurayeuk lé Allah, tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang geumeuseulaweuet lé Allah. Peunoh rasa keucintaan tanyoe keupada Nabi, rindu tanyoe keupada Nabi, sayang tanyoe keupada Nabi. Maka, óh acara lagée nyoe pun tajak peurayeuk uroe lahé beuliau. Cuma, dalam tapeurayeuk uroe lahé Nabi, cara teugantung bak diri nyoe, maséng-maséng cara bak tanyoe. Nyang namun, óh tapeubuet bék sampai keunong murka Allah. Lheueh nyan Nabi tapeurayeuk lé tanyoe leubeh awai Allah peurayeuk Nabi. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah hana geuseumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana geupuasa. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe, Allah hana beuzakeuet. Allah geuyue jak u tanoh suci bak tanyoe, Allah hana geujak tanoh suci. Tapi di saat Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi, leubeh awai Allah meuseulaweuet keu Nabi barô geuyue bak tanyoe. Jadi dari sinan kheueh beda tingkat derajat pahala seulaweuet ngon ibadah-ibadah laén, beda pahala. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geuyue bak tanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Barô geuyue bak tanyoe. Meunyoe seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Meunyoe seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah. Meunyoe seulaweuet tanyoe keupada Nabi geupeunan doa. Meunyoe seulaweuet seulaén tanyoe keu Nabi geupeunan tasbih. Jadi, meunyoe peurayeuk Nabi, Allah sendiri geupeurayeuk Nabi. Apalagi geutanyoe nyang peurayeuk Allah. Nah, nyang keudua, Nabi neupeurayeuk peue uroe lahé droe Nabi. Ngon peue Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe geuh Nabi? Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin? Nabi geujaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn. Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa Senin. Nyang keujeuet teujadilah bak umat Nabi puasa Senin, puasa Kamis. Puasa Senin karena Nabi geupuasa Senin geupeurayeuk uroe lahé droe, puasa Kamis karena uroe Kamis uroe geubuka pintoe syeuruga. Jadi, bék uroe geubuka pintoe syeuruga, uroe nyan leupah gét haba tapajoh makanan. Makanya uroe Hameh tôb babah pajoh makanan karena teungoh geubuka pintoe syeuruga. Sunat puasa Senin Kamis. Nah, jadi Allah, Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Allah geupeurayeuk keulahiran Nabi. Maka lahé Nabi geupiléh teuk lé Allah. Geupiléh lahé Nabi lé Allah bak 12 Rabiul Awal. Nyan lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, kon Nabi piléh, Allah piléh bak 12 nyan. Pakon? Karena lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, deungon lahé Nabi keunoe u bumoe, geumé agama Islam nyoe, geumé agama nyoe di ateueh 12 boh huköm. Maka geupeunan 12 Rabiul Awal. Aci tabileueng teuh 12 boh nyang geumé watée lahé Nabi. Nyang peurtama nyang geumé watée lahé Nabi rukon iman nam. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nam. Nam teuk Teungku mangat na 12. Geumé watée lahé Nabi rukon Islam limong. Mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji. Nam tambah limong, 11. Saboh teuk Teungku mangat keunan 12. Rukon ihsan saboh teuk. Peue makna ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau kalon Allah, maka apabila tidak bisa engkau lihat Allah, maka Allah melihat engkau. Geunap 12. Rukon iman nam, rukon Islam limong, rukon ihsan saboh. Geunap 12, nyoe kheueh geukheun 12 Rabiul Awal. Maka lahé Nabi keunoe u bumoe, nikmat nyang paleng rayeuk lam bumoe nyoe Zuhurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ardi. Lahé Nabi Muhammad keunoe u donya, nyoe keunyoe nikmat nyang paleng rayeuk lahé Nabi. Ngon sabab lahé Nabi, geumé iman, geumé Islam, geumé ihsan. Maka geubeuna teuk ureuëng peugét mulod, ureuëng syukuri nikmat. Nya, ureuëng peugét mulod syukuri nikmat. Na lhée macam ureuëng cara hadapi nikmat. Lhée macam. Na manusia lam bumoe nyoe watée trok nikmat tuwoe keu Allah. Watée trok nikmat tuwoe keu Allah. Saboh. Dua. Na manusia watée trok nikmat teuingat keu Allah. Nyang keulhée, na manusia watée trok nikmat tuwoe keu nikmat teuingat keu Allah. Lhée macam. Na manusia watée trok nikmat teuingat keu Allah. Na manusia watée trok nikmat teuingat keu Allah. Na manusia watée trok nikmat tuwoe keu nikmat teuingat keu Allah. Nya. Manusia watée trok nikmat tuwoe keu Allah. Ka contoh. Ata ka trok nikmat ka tuwoe keu Allah. Watée hana nikmat sibok ya mita. Nya contoh. Nya geupeugah lagée kitab, kal bahaim, lagée binatang malah leubeh sesat daripada binatang. Watée ka trok nikmat tuwoe keu Allah, watée hana nikmat ya mita. Nyan daripada binatang, kan leubeh sesat daripada binatang. Ureuëng iboh khauri, iboh bu saboh tabak. Alih iboh bu tuwoe bismillah. Cok pajoh ju makanan, pajoh ju jép, pajoh ju bismillah, tan baca. Tuwoe keu Allah watée ka trok nikmat. Malah bahasa-bahasa leubeh laén lom. Ada pai pun keu peungang geulet nek mangat that. Geulet nek macam. Nan tu na leku mangat that. Tuwoe bismillah, tuwoe baca bismillah. Watée trok nikmat, tuwoe keu Allah. Nyan manusia model nyan lagée binatang malah leubeh sesat daripada binatang. Nah, nyang pertama. Nyang kedua, na manusia watée trok nikmat teuingat keu Allah. Nyan lagak, trok nikmat teuingat keu Allah. Lahé Nabi, nikmat paleng rayeuk, teuingat keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Deungon lahé Nabi droen, lôn ka lagée nyoe ya Allah. Leubeh-leubeh ureuëng inong, alhamdulillah. Lé lahé Nabi droen ya Allah. Kamoe ureuëng inong kamoe yum ya Allah. Beureukat na gohlom lahé Nabi droen ya Allah. Sigohlom na lahé Nabi droen ya Allah. Kamoe ureuëng inong hana hareuga hana yum. Maka syukurilah. Maka lahé Nabi nyoe keunyoe nikmat paleng rayeuk. Teutrok nikmat, teuingat Allah. Nyan lagak. Duek lhée, na manusia watée trok nikmat, tuwoe keu nikmat teuingat keu Allah. Nyan hék bak iduek bacut. Na sidroe linto dara barô dua. Jadi mandua jih seupupu. Si linto keu si dara barô seupupu jih. Di si dara barô keu linto pun seupupu jih. Sama-sama seupupu. Rupanya diam-diam na rasa galak awaknyan. Bèk na seupupu keu jih na galak dua. Ya linto galak keu dara barô, ya dara barô galak keu linto. Tapi dua jih seupupu. Diam-diam na rasa galak. Cuma hana peugah. Di si linto hana peugah bak dara barô jih galak keu adék. Di adék nyoe pun hana peugah-peugah jih galak keu abang. Nyang na peugah bak Allah peugah. Nyang keunan ureueng nyang göt peugah bak Allah, deungon peue peugah bak Allah. Asai lé seumayang maghrib peugah, "Ya Allah, Nabi, ya Allah, adék nyan beujodoh lôn, ya Allah." Lé seumayang Isya, "Ya Allah, Nabi, adék nyan, ya Allah, beujodoh lôn, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Sabe-sabe peugah bak Allah. Lé maghrib, lé Isya, lé suboh, lé luhur, lé asa, sabe-sabe peugah bak Allah. Di adék nyang inong nyan pun peugah bak Allah, "Ya Allah, Nabi, abang nyan beujodoh lôn, ya Allah." Padahai dua suboh. Ya agam ganteng, ya inong tari. Nyan bak Allah lah. Geutanyoe nyoe karab salah jeuet ubak nyoe. Ka lé bak Allah ureueng peugah. Bak Facebook meuah nyoe. Nyan nyang na HP rayeuk nyang pakai-pakai Facebook. Nyan Facebook nyan seubeutôi nyan dinding, nyan dinding. Bahasa Inggris Facebook dinding. Karena di Yerusalem, di Betlehem, di Yerusalem, Betlehem, siblah batée ratapan, siblah masjid. Nah, siblah batée ratapan, siblah masjid. Di ureuëng Islam, keuluh keusah duek lam masjid beuet jaroe peugah bak Allah. Ureuëng Islam, "Ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn pulen, ya Allah, ya Allah," peugah bak Allah. Ureuëng Islam. Siblah teuk batée ratapan. Yahudi. Di awak Yahudi keuluh keusah beudôh tuléh di bak batée. Ngok-ngok, ngok-ngok bak batée tuléh. Keuluh keusah jituléh. Jituléh lôn pulan, lôn pulen, lôn pulan, lôn pulen. Di siblah lôn saboh. Timbul pemikiran ureuëng Amerika berdarah Yahudi. Timbul pemikiran nyoe. Kiban cara ureuëng Islam nyoe bék lé jimeulakée bak Allah beusama lagée buet tanyoe. Kiban cara tapeugét? Ibeudôh awaknyan diciptalah Facebook. Nyang keujeuet po Facebook nyan ureuëng Amerika berdarah Yahudi. Ata jih nyang Facebook. Nyang keujeuet peugét. Kiban cara ureuëng Islam nyoe meungadu bék lé bak Allah, beusama meungadu lagée buet tanyoe, nyan peugét. Ipeugét di dinding. Mau nyoe tabeudôh dari inoe, dari gampông jak-jak di Betlehem kan jiôh taseutôt dinding. Tajak ulok. Na dinding ilok. Tokoh HP ngon tokoh breuh, dia tokoh HP. Cicak ya, cicak. Ureuëng muka HP ngon ureuëng muka breuh, dia ureuëng muka HP. Yum breuh saleh kadang HP ureuëng, yum HP saboh trok roi tai tengok. Ya, gét hana bu, gét hana pulsa. Gét hana bu. Ya, jadi jak ulok, ulok lah dinding pasoe lam kantong. Adi nyoe keuluh keusah hana lé bak Allah nyoe. Nyang buta keu Allah, "Ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn pulan," hana lé peugah meunan. Tinggai duek bak kursi, culok cok bak keudè, peugah bak Facebook, "Lôn sakét ulèe." Nah, ibadah lé ngon jép ubat. Nyan, na tuléh di lom. Tunangan lôn ka jép gob. Ibadah lé ngon beujra. Bak soe lah. Bak Facebook bah kan? Tanyoe diam-diam tanpa sadar ka talop dalam ceulah Yahudi. Diam-diam. Rupanya Facebook nyan ada jih nyan. Nyang keujeuet hati-hati jih, tapakèk nyan ho tujuan. Pantang that jak peugöt peulom keunoe WA saboh macam teuk, peue kheun bak teungoh status ikheun, inan pun bèk peugöt ngon kon. Teubiet lé enteuk ka gamba, teubiet mata, ipo mata. Keupeue gata nyan lé? Itanyoe hana peugah keuluh keusah bak ureueng, hana. Peugah keuluh keusah tanyoe bak Allah. Cuma talakèe bimbingan jeuet bak gurèe, talakèe bimbingan. Bimbing lôn. Napa sagai gitu. Tiba-tiba karai timbul pikiran, keuneuk iep nyang u, keuneuk uyuek. Tapeugah bak gurèe geubri bimbingan. Kan tanyoe meungadu kan dua nyang kan, talakèe bimbingan bak gobnyan supaya tanyoe bèk sampai rot keu putus asa. Jadi nyang tujuan tanyoe peugah bak Allah, bèk lé peugah bak Facebook. Inoe keuluh keusah peugah bak Allah. Duek lam salat, "Ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn pulen, ya Allah, lôn pulan, ya Allah, lôn pulen." Nyang peurtama nyang tatem peugah bak Allah, tanyoe seubeuna-beuna hamba karena ka tatem lakèe. Nyan, man mana'ad doa, man mana'ad doa, mana'allahu minhul ijabah. Ureueng nyang han tem meudoa, Allah han geubri. Han geubri. Allah geuteupeue, geuteupeue. Tapi nyang hana lakèe han geubri. Han geubri. Lima macam boleh lagi kitab. Man mana'a minhu khamsatan, mana'allahu minhu khamsatan. Apabila hana tem peubuet lima macam, Allah pun han geubri lima macam. Apabila hana tem peubuet lima macam, Allah pun han geubri lima macam. Nyang peurtama, man mana'a doa, mana'allahu minhul ijabah. Ureueng nyang hana tem meudoa, Allah pun han geubri. Han geubri. Nya, han geubri. Geuteupeue, geuteupeue. Lam até tanyoe geuteupeue lé Allah. Hawa keunan baru, geuteupeue lé Allah. Hawa keu linto, geuteupeue lé Allah. Hawa keu leumo, geuteupeue lé Allah. Hawa keu rumoh, geuteupeue lé Allah. Hawa tanoh blang, geuteupeue. Peue-peue nyang hawa mandum geuteupeue. Tapi karena hana tem lakèe, han geubri. Sabe nyang talakée. Dan pun watée talakée bék meukoh that, bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, ata jih ka mandum neuteupeue, peue piôh gah malam. Neubi, ya Allah, amin." Hayot. Ya Allah, ka meukoh that Allah, hayot. "Ya Allah, ata gah bèk tatasoe, ya Allah, neubi." Yo, yo, nyan. Ada jih meunan Allah. Ya, peugah bak Allah sikrek-krek. Nyan, ban. Nyang keujeuet, nyang keudua, doa bék rinci that. Bék rinci, bék rinci that-that, bék. Bék meunoe, kadang na ipeubloe tanoh ibinéh meuseujid, siribée maté 100 juta. Ipeugah awak nyan, "Teungku, lôn bloe tanoh nyang pat binéh meuseujid siribée maté 100 juta." Insya Allah. Teuk malam lheueh seumayang tahajud, poh 2 malam meugeumeudoa lé. Ya Allah. Nyan tanoh binéh meuseujid, ya Allah, nyan kubloe, ya Allah. 100 meter 100 juta. Nyan rot blah barô, ya Allah, ngon tanoh Pak Dewan. Rot blah timu, ya Allah, nyan ngon tanoh Pak Geuchik. Rot blah barat ngon tanoh Sekdes. Nyan neukira laju, ya Allah, ka bak Allah neukira lom. Nyan neukira laju, ya Allah, di dalam na bak sawét peuet bak, ya Allah. Nyan neukira laju, meunyoe jadi kubloe, ya Allah, neukira laju. Peue kira Allah nyan? Trok bak sawét, ya Allah. Bék rinci that. Peugah mantong bak Allah, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki nyang haleue beuék lôn bloe tanoh nyan." Ka jeuet. Bék trok bak balansa, ya Allah. Kira laju, ya Allah, dalam na balansa peuet bak, bak limong ngon dua bak. Nyan kira laju, ya Allah, meunyoe jadi kubloe ulôn, ya Allah, nyan bak limong juta, nyan kira laju, woi, kira Allah keu kaum buet. Nyan jeuet ngon Allah, ya. Beumeu'oh nyang teuh Allah, nyang teuh makhluk. Nyan, meunan. Makanya, bék lé meulakée-meulakée bak, bék lé ngadu-ngadu bak Facebook, ngadu Allah. Ya, ngadu bak Allah. Peugah Allah. Ya Allah, neubi dara barô keu lôn, ya Allah. Neubi linto keu lôn, ya Allah. Ya Allah, neubi dara barô keu lôn, ya Allah. Ya lagak, ya Allah. Hana nyang nyoe bak droen, ya Allah. Nyang gét bak diri droen, ya Allah. Peugah bak Allah. Ya Allah, lôn na keunturi lhée droe, ya Allah. Keurukoh sidroe, ya Allah. Peulak sidroe, ya Allah. Ipantan sidroe, ya Allah. Dan dara lhée droe nyan, ya Allah, neubi nyang gét bak droen, ya Allah. Dia tapeugah saboh-saboh tu. Lah, ya keurukoh kok brat tadi. Ya peulak kok brat tadi. Ya pantan kureueng hi bacut. Dia tapeugah bak Allah nyang gét bak Allah, peue nyang keurukoh ka paki lé. Ka paki ngon jih, ka na ceulah paki lé, ka putôh ngon jih. Nyang tadi ka putôh. Hana nyang ka tapeugah lé Allah, ya Allah, neubi Allah nyang gét bak droe, ya Allah, ka putôh dari pantan lom. Nyang tadi putôh mandum. Meutinggai nyang kureueng hi, ya Allah. Bék nyan, ya Allah, nyang tinggai. Ka peugah lom, ya Allah, ka bék nyan teuma. Bunoe bak malam baroe peugah bak Allah. Iji peugah bak Allah lhée malam. Rabu, Kamis, Jumat. Seumayang istikharah. Ya? Bék main-main bintang. Lanjut. Nanti tajak lé, apa bintang, bintang, bintang ni. Oh, bintang nyang main-main bintang, cok tampan, ya, jadi bintang mata. Angkang gambut. Nyan soe nyang baca-baca buku bintang saja. Meunyoe peureulée keu dara barô ngon linto, peugah bak Allah malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat, lhée malam peugah, "Ya Allah, nyoe jalan linto lôn, meunyoe gét bak Droeneuh ya Allah, ka keuneuk bi beugét, meunyoe hana gét bak Droeneuh ya Allah, ka keuneuk na gét." Teuk ahli peugah bak Allah lhée malam, teuka na ceulah gét. Teuka na ceulah gét. Lé teupeugah Allah, ka beudôh tujoh linto, dak lakée ju. Ban dak lakée pun dua mak tuan. Dak lakée mu, hana lôn peunikah ilée sinyak, bah jak sikula ilée. Berarti dah uklam. Hana teupeugah Allah. Jadi, muphom jih bahwa Allah geugerakkan laju bak hati calon mak tuan, cit geumita ilah untuk bék jadi. Memang daripada teupeugah, berarti jih hana cocok ngon nyoe. Hana cocok ngon nyoe. Daripada teupeugah Allah. Ban dak lakée nyan keuh nyang jawaban. Hana lôn peunikah ilée, bah jak sikula ilée, mantong ubeut jih. Ha, nyan beusadar laju. Ya Allah, berarti, ya Allah, berarti ka keunoe ya Allah nyang gop adoh, ya Allah. Ya, nyang bék meunyoe ka dipeugah bak Allah, nyan bék dipeugah bak Iblih. Bék dipeugah bak Iblih dah, ka. Hanté kan. Ka alih buet laju. Ya, Ha, meugreb-meugreb ka pinah ju pakaian, duek lam batong pisang, wong ngadok wong lanang ceurapée mabök, dan duek mumang, nyoe kutoe, nyoe kuturuk, nyoe kubatuk, nyoe jaga. Malam Jumat bantai kutumbok, kuturuk-turuk lera. Lheueh pruh ka sakét. Pun peugah bak Allah. Nyan peugah bak Allah. Nah, eh? Pokoknya peugah bak Allah. Nyang abang-abang nyang pakai-pakai Facebook, hati-hati, eh. Teungku na Facebook, Teungku hana Facebook, hana neutu'oh lé Facebook. Ya, inong malam na, mau ke home. Ya, hana neutu'oh lé tanya. HP na, göt HP lôn, tadi HP lôn. Di Facebook na tajeuet lé lôn. Ha, di peurunoe-peurunoe na lewat nyan. Tagun cukai-cukai teubiet, nyang gong-gong yo lé lôn. Ipeugah Teungku cukai-cukai aju, teubiet awak inong lagak-lagak. Ada teubiet peugah hati meunyoe, jibiet keudroe nyan. Ha? Maka keumeunan ju. WA na Teungku, nyan na kana na leumbôi. Nan boh-boh seudeh Teungku. Hana, lagèe lôn peugah bunoe, bukok-bukok ma ie mata ipo nyang meusawa-meusawa that. Ada lôn boh ie mata lé ipo, ita nyang lôn pakau that Teungku. Makan mampu. Habis Teungku awak boh sapeue be. Kadang-kadang lôn kuboh foto lé muong, komen, pajan lé muong Teungku. Macam-macam ita nyang lom. Ayo awak boh di lumbun-lumbun ita nyang. Ah, nah. Artinya kita buat-buat tu, kita apa? Ha, pokoknya na keu masalah. Nyang paling peugah nyan Facebook hati-hati pakai dagoe. Jadi si aneuk muda bunoe ngon dara barô peugah bak Allah. Rupanya dalam peugah-peugah bak Allah, keuluwarga keudroe pun na rasa rindu galak mandua. Meukeunikah itu. Sepupu jih geupeunikah. Lheueh geupeunikah lé keuluwarga, ka malam phon. Ha, malam phon ka malam kama. Ha, rupanya lagi malam phon. Ha, tamong dalam kama dua-dua. Alih peuleueng panyöt, meuteuduek di saboh beunteue sapo. Dalam duek bak saboh beunteue, duek bak saboh beunteue, hana peue beurot. Ka mak-mak, jaroe ka meukab-kab, jaroe hana peue beurot. Nyang muda dara barô ka ikeue, nyang dara barô ka linto ka ikeue, ka hana peue beurot. Yoh gohlom sapa saat nyoe. Watèe ka sapa ka nyang peubeurot, ka ada tingkah lam kama. Habéh seumeubeuet teubiet su linto. Adék, ilôn kok trép ka lôn rindukan keu kah. Lôn lakèe bak Allah, ubit abéh lôn beujodoh, ya Allah, doa teuh lôn sayang lôn keu kah, galak lôn keu kah, rindu lôn keu kah, rupanya Allah geutueng doa lôn. Maka malam nyoe Allah geukirém nikmat keu lôn nyang luar biasa. Lôn pernah lôn rasakan nikmat nyang lagèe nyoe macam. Maka lôn bahagia lôn that-that adék meudoa. Ilôn dara barô, ilôn pih sama. Ilôn pih tiep uroe lôn rindukan keu droeneuh abang, lôn galak lôn keu droeneuh abang, lôn sayang lôn keu droeneuh abang. Maka tiep malam lôn peugah bak Allah, lheueh meugreb, lheueh isya, lheueh suboh, lheueh luhô, lheueh asa, tapi lôn peugah bak Allah, beujodoh lôn ngon droeneuh. Rupanya geutueng doa lôn lé Allah, maka malam nyoe lôn ka troh nikmat luar biasa bak meutuah. Hana lôn peugah lé teunang até lôn bak meutuah. Lagèe linto, karena geutanyoe malam nyoe ka meurumpok nikmat luar biasa, maka bak tateupeue seumayang, tak seumayang. Ibu dah keu dara barô ngon linto, yak teupeue seumayang, seumayang ke? Iseumayang dari isya suboh piôh. Suboh piôh. Seumayang lé saleuem lé budoe, seumayang lé saleuem lé budoe, seumayang lé suboh piôh. Kon malam nyan mantong, meuthon. Dua keu malam phon. Ingat malam phon pat tinggai seumayang. Malam phon tinggai seumayang. Iji malam phon dua ye, dari seumayang, dua ye. Dalam roh, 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 seumayang, seumayang. Allahu Akbar, saleuem, seumayang, Allah. Hana tinggai dara barô sampéng, dara barô hana tinggai linto ye. Tuwoe keu nikmat tinggai bak Allah. Nyan hana iduek awak seuneubok. Nyan ureueng ka kasah-kasah that nyan. Jadi nyoe pun kasah-kasah bah. Ha, ha. Ha, jadi hadapi nikmat, hadapi nikmat. Na ureueng watèe troh nikmat tinggai keu Allah, na ureueng watèe troh nikmat tuwoe keu Allah. Na ureueng watèe trok nikmat, tuwoe keu nikmat, teuingat keu Allah. Ha, makanya ureueng peugöt mulod nyoe peue? Nyoe ureueng hadapi nikmat. Nikmat nyang paleng rayeuk lam bumoe nyoe, lahé Nabi nyoe, nyoe nikmat paleng rayeuk. Geumè iman. Nya, iman kepada Allah. Kiban teungku iman kepada Allah? Iman kepada Allah yang bahwa Allah itu esa. Meunan teungku. Meunan teungku. Lagèe gurèe peugah bunoe, yue beuet tauhid beukong-kong kan? Bèk salah-salah ratib. Emang ratib biasa bagi-bagi ratib. Ratib bagi lhèe. Na ratib lidah tok. Na ratib lidah ngon até tok. Na ratib até tok. Lhèe boh ratib. Takalon diri tanyoe ilèe. Kon ka meuratib, kalon droe dilèe. Tanyoe tak soe iduek. Tanyoe mandum na aneuk miet. Meunyoe aneuk miet umu 7 thon, umu 5 thon tainta bak TK. Umu ka 8 thon tainta bak SD. Umu ka ék lom tainta bak SMP. Ka ék lom tainta bak SMA. Meunyoe peulajaran SMA tajok keu aneuk TK, imoe iklik. Itanyoe nyoe tingkat TK mantong, tauhid bèk meudalam that, meuramah ujong eunteuk. Eunteuk ragu keu Allah eunteuk. Itanyoe ureueng gampông sibuk 20 mantong, peutimang ka jeuet nyan 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, harôh saboh, ka jeuet nyan dilèe. Jadi meunoe-meunoe nyan jak ulang-ulang umu-umu keudroe, jak ulèe-ulèe dari peue-peue nyang na, ka selesai. Man teungku lôn ka sah iman, dudoe tanyoe alhamdulillah ka. Ma meunyoe peureulèe nyang meudetil meudalam that, nyan saboh keucamatan sidroe paham ka jeuet, fardu kifayah. Meunyoe meudalam that neubelajar nyan, teuka-teuka ragu. Keu Allah hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan. Keu Allah beujazam lam até, beujazam lam até Allah. Ha. Jadi nyoe sambungan ratib, ratib lidah tok. Nyan ratib lidah tok tak soe. Tak inong. Tiep ayôn sinyak layôn, kan tiep ureueng meuratib. Cok aneuk miet sibayi peuduek layôn. Eh, aju, eh, aju. Aneuk miet peuduek 2 thon. Ibalek-balek, ibalek-balek layôn. Eh, aju. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Padé na, padé luwa. La ilaha illallah. Trok manok. Shh, la ilaha illallah, la. Hanya kali manok apa dia? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iwoe lakoe lé, pat iwoe, la ilaha illallah. Leumo bu, la ilaha illallah. Aneuk boh kurang juga nyang mana, la ilaha illallah. Nyang kuah lam hari, aneuk ulèe piek dari kat kabun, la ilaha illallah. Nyang keu na dua plek, cok sikrek, tinggai siat sikrek, la ilaha illallah. Hana mana? Nah kan? Kamoe agam ni nah. Kita sama dia dalam kampung. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berarti ju nama tak ada tahu. Kada sinangan samping, meuteumé urut ngon, la ilaha illallah, la. Aneuk jaroe ngon meuteumé keuchik-keuchik, la ilaha illallah. Lalu na batèe giok, la, cukeh-cukeh, la ilaha illallah, la. Ida nyang perlu hina kau, la ilaha. Anu? Na ureueng teulat trok baru geupeudong honda, cukeh ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Deungon peugah la nyang kawin meurasa, la ilaha illallah. Hana peugah. Nyang keu nyan model até lidah tok, ya, até meulipuro lidah na. Na pahala teungku lagèe nyan? Na, 10. 10 pahala. Sabab ka iteubiet lam babah, la ilaha illallah. Asai ka iteubiet kalimat nyan lam babah, teutap geubri pahala lé Allah. Cuma ni 10. Sabab até nyang main. Saboh. Dua. Na rateb lidah ngon até. Nyan nyang lagak. Nyan nyang lagak. Tapi meuneupet, beureuti meuneupet. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Lidah nyang baca, até nyang beumakna, nyang peutasdék, nyan nyang lagak. Nyang göt nyan. Tapi meuneupet, meuneupet, tapi hana pet hai tem. Aci meuratéb lam meuseujid Banda Aceh di luwa. Mata teupayong. La ilaha illallah. La até, padum saboh kau peubuet. La ilaha illallah. La até that raya payong. Nyoe meunyoe angén dipupong Madinah. Meunyoe lôn hai tem, neupet. Ada ureueng agam Samadiyah, Samadiyah neupet keu tem. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Hah? Tapi meunyoe Samadiyah teungoh neubleuk, teungoh kai pijoh bu droe, teungoh deh. Teungoh kai pijoh bu droe, teungoh la ilaha illallah, tableuk asoh pingan itu. Pet. Nah, nyang keudua. Nyang keulhèe, ratéb até tok. Nyan, ratéb até tok nyan nyang payah bacut. Nyang payah leubeh cepat. Aci neutôb babah cit ratéb até pun cepat. Cepat that até. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Até tok. Lidah hana, lidah hana, lidah tok. Kadang-kadang teulampau cepat that até, iteubiet ujong, ujong teubiet. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Iteubiet ujong, hu, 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 iteubiet watèe. Seubeutôi jih kon hu geubaca. Ada inoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena cepat that até meuteubiet hu ujong. Nyang meumasalah kon hu, nyang hana muphom jak duek lam kawan. Beudôh tanyoe sôk kupiah putéh duek na hu, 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 hu. Lheueh ratéb nyan, hai hu, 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 hu. Pokoknya hu, yue peugah, yue paidai-dai nyan. Oh, idai-dai nyan, ratéb para wali nyan. Ratéb para aulia nyan. Droeneuh wali. Droeneuh wali. Droeneuh wali. Wali cit, wali murit, wali keulah. Iji na tingkat ratéb, nyan tingkat para wali-wali. Ada nyang meuratéb, nyang leubeh lagak. Nyang panyang bak panyang. Nyang tu'ét bak tu'ét. Nyang lipéh bak lipéh, nyang teubai bak teubai. Nyan nyang leubeh pahala. La ilaha illallah. La panyang, ila panyang, ha tu'ét, illallah teubai. Keunong lipéh ujong. La ilaha illallah. Laén loghat India, jih loghat India. Lagèe loghat ureueng Jawa baca Fatihah, kan tujoh-tujoh. Alhamdulillahirabbil alamin, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini loghat ureueng Jawa, ya. Dan ureueng Aceh pun na, na laén loghat, na laén lidah. Ha? Lagèe loghat India, kan? La ilaha illallah. Oh, kan? Loghat India. Kaya ureueng Aceh, la ilaha illallah. Cuma lagèe tajam-tajam muka lagèe gurèe peugah. Meunoe jih. Neujak u blang, padé lam blang saboh umpang mak soe. 10 boh umpang soe, dan boh. Saboh umpang mak soe, 10 boh umpang soe, dan boh. Beutôi jok. Na ureueng cok nyang 10 boh umpang soe, ureueng 25. Tapi meunyoe untuk ureueng pajoh, nyang mak soe cok boh. Nyang meuratéb roh-roh, nyang peunteng roh, beuteubaca ayat dua goe jeuet. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah la ilaha illallah tamong syeuruga. Geutanyong kiban teubaca. Pertama, bacalah dengan ilmu. Kedua, bacalah dengan keimanan. Ketiga, bacalah dengan keikhlasan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin. Tidak diperintah oleh Allah kecuali dengan keikhlasan. Tabaca, terbaca. La ilaha illallah. Baca. Banyak pahala. Banyak pahala. Tiga tabaca, peunoh mizan. Tabaca meulaju-laju, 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 tak terbaca lé. Deungoe lom. Sikureueng boh pintoe Iblih, nyoe tabuka ilop yue. Bak diri tanyoe sikureueng boh pintoe Iblih, ban buka ilop yue. Kadang juga lé tabuka kali ilop lé. Yang pertama, pintoe Iblih, ghadab, beungèh. Nyan pintoe Iblih nyan. Nyang beungèh pintoe Iblih nyan. Asai ureueng ka beungèh, ka meuiblih. Asai ka beungèh, ka meuiblih nyan. Soe peugah nyan? Iblih peugah. Iblih peugah. Ipeugah lé Iblih bak Nabi Musa. Saboh uroe meurumpok Iblih Nabi Musa. Nyoe dalam cerita Iblih, teungku, ban Iblih pura-pura. Iblih malée. Malaikat ibu. Malaikat ibu. Iblih. Cuma sampai jeuet keu Iblih kana sombong. Sampai jeuet sombong-sombong nak umur ni. Umur Iblih. Ha? Iblih, tuha jin ngon ureueng, tuha jin. Minal jinnati wan nas. Awai jin baru manusia. Tuha jin. Cuma beda na jin ngon manusia na beda. Meunyoe manusia deuh-deuh. Jin hana deuh-deuh. Ina beda. Manusia deuh-deuh, jin hana deuh-deuh. Di balée na geubuka buet, hana deuh-deuh. Jin. Uroe Jumat singoh, ureueng agam jak meuseujid. Hana deuh-deuh. Dah contoh lagi. Lam gampông na Ahmadiyah, hana deuh-deuh lé. Ha, nyang deuh-deuh manusia, nyang hana deuh-deuh jin. Ya. Cuman kheun Iblih bak Nabi Musa, "Musa, ipeurupa droe ideuh ju." "Musa, ya. Musa, peue dah? Neupeugah bak Allah. Droen ka meukalang-kalang ngon Allah. Ya. Neupeugah bak Allah, neutulông droe lôn. Neupeugah bak Allah, neutulông droe lôn. Peue droe? Ka lôn ka geukutok lé Allah. Hana geubri syeuruga lôn. Neupeugah bak Allah, neutulông droe. Nak tobat lôn." Rupanya Iblih sengaja tobat. Kheun Nabi Musa, "Beutôi, Bah. Beutôi, Musa, beutôi, Bah. Peugah bak Allah." Ka peue na, "Beutôi, Musa, beutôi. Nyoe ka tobat, beutôi, neupeugah bak Allah, neupeugah, neupeugah bak Allah." Lhèe goe meurumpok ipeugah bak Allah. Dudoe Nabi Musa geupeugah lah, "Ya Allah, nyoe Iblih na tobat. Geuyue ipeugah bak lôn, meunyoe droen Maha Tahu, ya Allah." Dudoe geuyue, ya Allah, ngon Nabi Ibrahim. "Ya Musa, peugah bak Iblih, barô lôn tueng tobat, yue sujut keu kubu Adam. Nyan lôn tueng tobat jih. Yue sujut keu kubu Adam, lôn tueng tobat." Teungoh meurumpok. "Kiban Musa, ka lheueh peugah?" "Ka lheueh." "Geutueng tobat lôn?" "Geutueng lé Allah." "Ya, Musa, ya, beutôi-beutôi, bak geutueng." "Ah, ya, ka hana peugah, geutueng tobat lôn." Kheun Nabi Musa, "Tapi, peue tapi lom?" "Na syarat." "Peue syarat?" "Barô geutueng tobat kah hai Iblih, Allah geuyue sujut kah bak kubu Adam. Geuyue sujut kah bak kubu Adam." Peue Iblih? "Ya Musa, meunyoe bah sujut bak kubu Adam, hana tem. Watèe udép ka lheueh geuyue sigoe keu Adam, hana tem, ka maté, hana ilham. Hana geutueng tobat, beutôi goe, hana tem sujut." Dan kiban sombong Iblih, cukup sombong. Hana geutueng tobat ka geutan keudéh. Meunyoe bah sujut keu Adam, hana tem, hana tem, hana tem. Ka bah hana tem, hana tem. Hana geutueng tobat ka hana. Ka jai nong saboh. Goe. Hamzah. Peue lom? Peue lom? Peue lom? Ka lheueh tobat lom, ka lheueh tobat lom. Hana lé, bah tobat ka teungku ka lé. Peue lom? Musa. Ilôn ngon droen ka biasa lom. Ya, kheun Iblih. Lôn ngon droen ka biasa. Nyang keujeuet, dum Iblih teuingat keu jasa gob. Jadi, kan teuingat keu jasa gob. Berarti leubeh lom bak Iblih lé ureueng nyan. Ureueng lé tabantu lagèe teungoh limong lamon. Dia teungoh pot nyoe dan nyoe lamon lom. Beuingat keu jasa gob. Kadang na tanyoe bantu-bantu jasa gob. Ingat keu jasa gob. Pak Dewan, ha? Kadang Pak Dewan, tapi Pak Dewan ingat malam nyoe, ada Pak Dewan peugah nyoe. Pak nyan na ganggu muang nyan, nyan tu. Pokoknya Pak Dewan nak ingat. Hana dua ke ureueng pun. Hana dua kan? Hana dua. Tapi na ya, yang berjalan tu. Tapi dia nampak yang betul. Alhamdulillah, kalau yang bersama Allah, Bapak Dewan, beu panyang umu, sehat badan, keuti maté, beu husnul khatimah, nyang beuti bantu dayah, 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 balai, batuk di rumah. Nah, peugah balai belagak. Nah, masalah sampai ke tu belum tahu dah ada dasar. Hah? Leh, nyoe masalah. Insya Allah, nyang dua ureueng teuk beureuti dari nyoe. Hah? Tameh-tameh keramik tu pun. Nyoe busoe ka keumong. Nyoe na cali pada wali, ka butuh busoe. Hah? Kai peugah lé tameh, "Dan tolong, dan tolong." Ibu tolong. Dan tolong. Hah? Wajib pada orang ingat ke jasa. Ha? Ya, maksudnya na pemilihan cuma belum nyan, punya na gua nyan, na gua cuma belum. Bokai nyan utama nyan, utama nyan. Jadi, boleh pula ibi ingat dia sanggup. Pilihan juga. Allah, Allah, ya. Betul. Jadi, lôn kan biasa sayang tu. Jadi, lôn peugah bak Allah, tu tobat lôn kan peugah, betul, boleh tobat. Tapi, lôn peugah tu. Peugah. Kupeugah rahsia Iblih baroe. Dan ni keu Iblih bak Allah. Ha, kupeugah rahsia Iblih baroe. Oh, jeuet keu Nabi Musa, jeuet keu peugah. Nah, tu. Tunduk dah, Pak. Nyoe meunyoe nak kalon kamoe Iblih, nyoe peureulèe nak kalon kamoe Iblih. Neujak ju bak saboh teumpat, nyan na kamoe dalam. Kadang ureueng pingin nak kalon Iblih, pat toh Iblih, neujak ju bak saboh teumpat. Iblih urahan. Nabi Musa pat toh. Nyang peurtama, meunyoe nak kalon kamoe Iblih, neujak aju bak cucoe Adam, watèe iduek dua-dua hana meunikah lom. Ha? Sidroe inong, sidroe agam, iduek dua hana meunikah lom. Nyan na kamoe dalam. Muat Nabi ureueng Iblih, ha? Ha? Rupok-rupok lagèe duek dua di kana, seutop baca ayat kursi, pruh di situ. Dia seutop, peudong lé. Peudong, peudong lé. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Peudong, midi. Anak hai beutôi itu. Asai tu inong ngon agam nyang gohlom nikah nyan na Iblih sajan dalam. Nyang keujeuet taloe jalan jinoe dum jijang ciko sakét. Di ateueh sakét mak ngon ayah. Geumeuratéb putôh bom sabah. Ibabah meuboh-boh. Subhanallah, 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 subhanallah. Imaté Abu Lut beukala. Aneuk dara seupôt ka icok lé aneuk agam, hôi, mé ujong blang, buet tu kursi, singlet. Cok HP saboh-saboh, selfie, JIU na saboh-saboh dua. Pajoh mi, lheueh mugreb baru ipuwoe. Awo, terusan. Nyan, dia dah doa, ngon duek nyoe lom. Nyan di damong lam kama, tu pintoe, kunci kama, pinah bajèe-bajèe, tu dia gurèe peugah bunoe. Sebentar. Lôn bunoe bang, na peue-peue nak peugah. Dia peugah bunoe, bang. Malèe bang, dia peugah bunoe. Peue? Lôn ada sulap sepasang. Ya, bang nyoe péng siblah kan. Beudôh abang singoh. Lam malam geucok dutu sabe, dutu sabe gob. Ngon bloe sulap adik. Teungoh geucok, na dutu sabe gob lalu. Ngon adik hana jadeh meukawen, ngon nyang ka lam boleh. Mak hana buet. Ya, kan? Nyang keujiek droeneuh mak, droeneuh ayah, meunyoe aneuk neuola ili dalam jalan sôk luweue keutat ijak ngon agam, dak neumeuratéb pun meukeubô-keubô babah, boh meusaboh putôh, neuseumayang hana tinggai, tahajud tiep malam, neubaca Quran hana tinggai, tapi droeneuh hareuem tamong syeuruga, kareuna geupeunan dayus lam kitab. Enteuk neuwoe neusibaca lam kitab Jawaqi' Jawahir, na meutuléh, "Dayus, soe dayus, ureuëng syiek biarkan aneuëk dalam kemaksiatan." Mudah-mudahan adik-adik nyang gadih-gadih nyoe hana lé lagée nyan buet gaséh sayang keu mak lôn meutuwah, gaséh sayang keu ayah. Mak hék geupeulahé geukandong gata, meunyoe memang hawa meukawen, peugah ju bak abang nyan, "Abang jak ka lakée lôn rumoh jiboh, bék tajak-jak lé meunoe." Ma umu adék barô, umu adék barô buet piah. Mak ék ka manok. Oh, dak tes lé. Ibu kira lé ulée mi ka tes-tes. Ah, gong-gong buet. Samalanga teuha, Seulimum teuha, Pantai Labu teuha, Lhok Nibong teuha, Paya Pasi teuha. Ha? Dum dayah-dayah. Blang Bladeh teuha, adik-adik nyang gadih-gadih jak beuet ilée. Jak beuet ilée 5, 7 thon, enteuk pasti neupo teungku. Peue wajah tari-tari bacut. Ha, baru phon dak ék beuet. Ban ék beuet teungku jih nyan yue dayang. Ha, nyoe laén that hi ka. Baru, baru teungku. Dah di teungku, hai ka. Bak gampông, seuneubok teungku Lhokseumawe. Oh, payang gata? Saya seupôt teungku. Di gampông na beuet-beuet. Na bak balée-balée beuet ideh. Peue beuet gampông? Kitab-kitab Jawa teungku, sigoe-goe na meuteundak pih hana hafai. Oh. Umu padub? 15 teungku, laju teungku. Wah. Adi ka keu, oh, hana peue, insya Allah ka beuet. Na galak beuet dayah? Galak teungku. Nyang keu, tanyoe tajak beuet, hampoe laén beujeuet keu teungku, ha? Ha, ka hana jeuet keu teungku, beujeuet keu peurumoh teungku. Até nyan nyang teungku nyan cit lagot droe. Ka keu seumeubeuet. 3 buleuen di beuet teungku nyan geulum, geulum, geulum seupon. Paih trok mak. Trok mak nyang diajak beulanja. Paih roh geutanyoe bak teungku nyan lom. Oh, hon jak mi, nak tahu nyak, dari pat, dari Lhokseumawe. Ah, lokal dah ibu, dari lokal ya. Lokal teungku pulan. Oh, ya. Oh, nyoe, nyoe, nyang ubit-ubit panyang bacut, ha? Nyoe, tunggu-tunggu jaga, tanya. Insya Allah, insya Allah, ya. Kadang mau jaga. Tunggu jaga-jaga, tanya. Aduh, tunggu bimbingan, dek wong-wong kampung, Bu Malem. Insya Allah, amin, insya Allah. Hana payah muyueb kawai jaga, ya. Hana trép ka, baru, ibu, baru. Kadang-kadang, Aku dudoe lagèe teungku, pulang-pulang di jitu lagèe teungku pijeuet aju, ka lakèe. Mampu gampông baru baju di tamat di buah teungku 15 thon geubuet teungku. Ya, mangbuet 15 thon, oh, ku ya Allah, awak thon dah buet dah buet ya 15 thon. Tamat udah. Tapi dah teungku piléh cit. Kalau nyang gak akai, dah na teungku. Akai apa? Minta lagi agak akai. Mandum teungku akai, man saboh-saboh. Ha? Saboh-saboh ya. Göt jak akai, mah na göt badai. Meurot droe ya, akai-akai duek. Beureumpang beda. Akai cot dang gai-gai. Ha, mana kejap adik-adik nyang gadih-gadih ya pun. Apa? Ha. Teungku pakai cadar, pakai ju, pakai ju. Pakai cadar lagak nyoe. Nyang peutama adik hana payah bloe. Nyang keudua beudôh hana payah bu. Adak dikeudi foto taboh bak HP, awak kalian ikut keh. Deungon hana keuieng, udah meuda kai, ho lam ho dan. Ayo meuda tu ho tak kap lewat je boleh. Nyoe ureueng pakai cadar seulamat na, lagak elok. Tapi na payah buka dua pat. Nyang peurtama watèe sujud seumayang, nyan buka, karena bèk meutup-tup watèe sujud. Nyang keudua watèe trok jalan linto lagèe meunikah, nyan buka dah bak meuramah gob. Hai trok jalan linto gob nyang meunikah, kalau meucadar si adik buka dah, nak buka, dijum pingsan jalan linto. Keu pingsan pun laén, tari dah, tari dah. Beutôi, tari dah. Jaga pingsan di dalam, harap berulung, oh, harap berulung, oh. Nyaman tari, beureukoh dangi wajah. Beureukoh gok-gok peugah sagai, bahwa teunangian tari, bahwa teunangian tari, gok-gok peugah. Li buka cadar pingsan jih. Jadi nyang jak buet, jak buet nyoe meuhai nyoe, hana meurak. Kon jih meuhai, ileumèe jih meuhai. Makanya abang-abang nyang teumé meukawen ngon dara barô nyang jak beuet, mè ju jeulamé pruet 30. Meuhai nyan. 30 manyam mè ju. Tu nikah masih dekat belang. Ya, sekali nikah, ka beumiet-miet dan kuat nyang kama, kabi jeulamé baju. Tahu ya, kudu rupiah ulôn, nang rupiah nang dah. Hana dah. Masalah jih péng kabi nyoe. Kabi lé nyoe, dah udah, tu mayam dan dah udah. Saya kena bawa dah udah, saya boleh bang, ayo. Kabi nyoe, untuk bak buku Honda kuboh nangka ni. Bak buku kuboh nangka, mana lé nyan? Nyoe di mana ada lé nyan? Tapi ureueng inong gèt akai, ureueng inong leumbut. Makanya wajib ciptakan ureueng inong lé Allah lebih lemah. Karena ureueng inong nyoe kelembutan bak ureueng inong lom. Kelembutan meusapat bak ureueng inong. Kasih sayang kok rayeuk bak ureueng inong. Kelembutan kok rayeuk bak ureueng inong. Aneuk miet rasa ka keunong jaroe ma ai teungab dia teupeuleueh banyak. Mata ma ai dayah kok. Ya, dia klik, dia tunggi, dia tunggi, nambah. Kelembutan bak ureueng inong, lagak, indah. Nyan ban, makanya meukawen ngon nyang malém-malém leubeh rayeuk pahala. Maknanya tanyoe mulia that ureueng inong dan nyang malém-malém. Bèk adik-adik jak buet meunan, bèk jak gula lé, ha? Teungku hawa, aku lôn kujeuet keu ibu. Jeuet keu teungku leubeh seunang nyoe. Jeuet keu umi. Teucung umi. Ya umi, ya umi, ho jilok ya umi. Tapi meukanan teungku ka mulia. Nyan ban, ulôn gata nyang tari-tari, jak buet mantong meupaya-paya, woe bak buet, woe teungku, mak tuan seunang até, ayah tuan seunang até, pulang teungku geudeungoe buleuen puasa. Linto. Allahu Akbar. Dah baru lihat. Nyan ureueng laén. Geujeuet geucari ijab tabé. Sa linto. Sasu. Kakak tak su malam nyoe. Na ureueng laén sa laén. Kalau kau tanya. Ulok-ulok. Awak na baru lah kawan. Kalau kau tanya lah kak su sa laén. Rupanya na mak tuan sampéng. Ureueng inong sampéng dengki, dengki ya. Kamu tanya. Lagak-lagak su kamu tanya. Kamu tanya laén mana na lagak nyan. Ulok-ulok. Ulok-ulok ju. Di teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mak tuan seunang geuh até. Singoh sawo kok jai keu bungkut. Ingat buet keu binjai. Engkau lambu suboh, lepas lam dia lambu suboh. Nyaman seunang tu. Kok awai dia kena sawo, kau dua. Nyari makung duduk gepreh, melintai duduk. Tunggulah. Oh, ko ya Allah, seunang. Ada meninggal-meninggal ureueng melintai-melintai teungku iduek, ada tika. Ha? Ada tu ureueng ibi lom kata-kata penghormatan nyang ka troh nakah keudroe nak sama dia, bak ayah kamoe, mak kamoe, alhamdulillah, terima kasih. Seunang keu di hati. Makanya neuminta meulintèe teungku. Ureueng Aceh mandum teungku. Mandum teungku. Ma macam-macam teungku, teungku Beulangong, teungku Biaru lé, meudat inoe. Teungku Beureugoh, meunan jak inan geudong. Macam. Wajib ureueng Aceh teungku mandum. Ya, jadi kheun Iblih, meunyoe paleng nak kalon kamoe Iblih, nak kalon laju bak ureueng nyang jak dua gohlom nikah na kamoe dalam. Meu'ah, meu'ah beuraya that, nyan soe nyang duek inong agam, Iblih sampéng tulak-tulak. Tulak. Hana com, com. Com yu. Ini, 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 semua. Iblih nyan, han tamai kumat. Iboh nyang mat yu. Iblih nyan. Na lam saboh kitab sampai ipruh lah. Nyoe ipruh nyan ka na lé. Ipruh, ipruh na, ipruh. Nyoe ka dihembuskan lé Iblih, nyan hana lé. Teuka putôh dalam. Makanya hana peuduek-duek inong agam nyang gohlom nikah teutap meumasalah. Nyang keujeuet keumaksiatan dua. Meunyoe na niet lam até, keuseumpatan jeuet tatu. Meunyoe hana niet lam até, meuribèe keuseumpatan lagèe buet. Na até, na niet lam até. Meunyoe na niet lam até, jeuet tatu keuseumpatan. Tapi meunyoe hana niet lam até, meuribèe keuseumpatan lagèe buet. Dua até tadu, dua até tadu. Ama hana niet lam até, hana niet. Tapi meunyoe na niet lam até, teuma woe dakwah di dunia ramah. Pura-pura tulak, na lemah situ. Tho maklum. Hum. Nah, niet ni. Awak dari jak tu kan niet. Nyoe kuwoe kurang tiga di sini. Kupuléh hawa. Nah, ada di bawah sini, ada tumero. Nah, niet lam até. Nyoe peuteuka niet kana buet gohlom jadi paham dak ngon tiga nyan. Cuma na jih kemaksiatan ngon ketaatan beda-beda. Meunyoe buet taat, taniet gohlom tapeubuet kana pahala. Tapi meunyoe buet maksiet, beutapeubuet barô meubawa desya. Nyan, buet maksiet taniet mantong meubuet keujahatan ka desya. Taniet hana peubuet keujahatan ka desya. Tapi buet taat, taniet buet taat kana pahala. Makanya niet-niet keubaikan. Iblih. Dua. Kheun Iblih, "Ya Musa, meunyoe peureulèe nak kalon kamoe, neujak aju bak ureueng beungèh." Nyan neukalon ju asai ka beungèh-beungèh na kamoe dalam. Akhirnya, kok mangat tanda ureueng Iblih kan? Droeneuh mak ngon lakoe pasti na teupèh aweuek ngon beulangong. Pasti. Asai ka tameukawen jatah na karu. Pasti na teupèh aweuek ngon beulangong, keucuali tadah saboh teumpat, beulangong bak dapu, aweuek bak ruang tamu. Nah, teupèh asai tameunikah tatah lah karu, hana rayeuk ubé teutap karu. Na nyang karu wak ôk nyang buruk, nah. Ngon wak ôk karu, pèk-pèk dah kamu, oh, tangga meubun. Ôk, ôk, ngon wak. Ui, nyang lagèe nyan. Pèk-pèk, sampai cok bimbingan geuhambô lé u yup. Peurumoh rhoi mata meuléng jih. Nah, ni ôk teupeu. Ini ôk pèk-pèk. Meubuet-buet abah na pun. Tanyoe agam dan najin agam. Oh, ini nama dia punya. Alasan jorok, jorok tak mau dibelikan. Urusan oh sini kan. Ha? Pinah saja boleh hana masalah ya oh ah. Ka hana najih oh kan? Hana najih nyan. Mana dum na ureueng teumon oh. Teumon oh, di baju sawo, plak, bari lembu. Ayo, bari lembu, yo, lembu, lembu. Ada baju lembu, kuah baju lembu, gok, eh. Ada rah, yo, yo, lembu abah waktu minjo. Udah. Kalau suboh, poh setengah 6, ibu abang, bang, udah, main suboh. Pun puasa-puasa anak suboh ni. Udah, yo. Wah. Meujilabah-labah. Lagèe meuneueng-meuneueng labah. Ka buleuen pun udép lom bak toilet. Macam nyoe. Payah ôk. Pura dari uma payah kau. Payah ôk rinang, ôk rinang kau ke, oh, punggong payah ôk. Cuma meunyoe tungok gempa lam pruet tu. Ka keuh sijeungkai, sineuk na jaroe ka teubiet keunoe u luwa, keunoe lam pruet payah. Nyan ka masalah, kan? Di buleuen puasa lom. Meunyoe geutarek, bateue puasa. Han geutarek, han jeuet seumayang. Meunyoe geutarek, bateue puasa, sabab ka meungeuluar sesuatu lam maidah. Ka bateue. Han geutarek, han jeuet seumayang. Gampông ni apa, gampông mat. Ka keuh, haba lé sabe uleh. Mungken dari suboh sampai poh 7 dah ha, ha, no, ka mungken. Nyan payah kubateue saboh. Payah kubateue saboh. Meunyoe tatarek bateue puasa, han tatarek han jeuet seumayang. Berarti payah tarek kubateue puasa, sabab rayeuk seumayang. Maka dari huköm nyan keuh timbullah tulak-tulak breueh lam gampông. Dum puasa, iboh breueh hari puasa, leubeh-leubeh seumayang. Maka na tulak, na tulak ka parah lama. Na, ma? Ah, na, bubui. Mai gadoh hom breueh. Bah, nyan dia, dia pergi. Ada nyan tinder teungku geuh nyan, lemban mai. Dua pat tinder teungku, tulak ka parah buet kuburan. Oh, jeuet teungku geuh nyan buet. Ka meuninggai ureueng ka duek di kuburan. Qalu inna. Tujoh uroe tujoh malam. Geuyue péng geuyue juta. Nyang ubah le lom geuyue juta. Peue le tujoh juta tujoh malam, man. Beuet lam kuburan, mana ada kuburan? Atau keunan beuet nyan pulo ura lam uteuen nyan ka tutup jih tu, lam uteuen na. Nyoe kuburan nyan jalan ka cit lah na ureueng lalu-lalu lalang. Na lam uteuen raya, rumoh dah ureueng, ha. Poh 8 dah jeuet beuet sabab na deuh su-su ureueng di rumoh, na su-su peupeue su. Ka poh 12 ka teuh soe duek tu. Ka sunyi lam kuburan. Yo awai poh 10 taduek mantong meukeue-keue, Quran bak teungoh, blah deh keunoe keue, blah noe keunoe keue. Ha, nyan beuh lah tu. Ka poh 2 watèe han tajeuet duek meukeue-keue. Payah peupo-po rueng. Ha, ha. Bila mungkin cok jagung ikat dari belum apa. Ya tu. Nyang keuleueng, nyoe saban keuleueng beurah. Bèe neupeu-peu dah meu'en bak kuburan. Lagèe bèe bak kayèe, bèe keumulian, bèe boh pruet. Macam mana tu? Nyoe poh 8, gurong mata ada Quran, poh 2 watèe, mana Quran lom. Mata cocok. Innamal mu'minuna. Ni aja putih, biyoyo bak lawah. Inna hantu. Nyang abah ngon ka ikheun hantu, dah dah ya. Bulat dah bala Quran dengan nan. Ha, makanya buet lempoh Quran nan meuhan. Meuhan. Nyan sijuta teungoh seumalam murah na lom. Murah sijuta teungoh seumalam. Moto koyo. Moto tu bloe bote, puding lé, di gurung darah lam jaga malam. Moto nyang dak jaga awak lagi hari. Makanya buet lempoh kuburan. Jeuet. Ha? Kadang ku, sogok ku yue buet bak lempoh kuburan, ngon kucok péng buet nyan kuseudeukah meuseujid sogok, mandua göt. Mandua göt. Taseudeukah, biar dari buet biar laén manfaat dua. Ha, ha? Pokoknya meunan, tulak-tulak kafarah geukiah daripada tabunoe. Nah, maka pati kiah tulak-tulak beuh. Nah, masalah tu dayang bak gurèe-gurèe daerah nyoe masalah tulak beuh. Bokai lé, Iblih. Meunyoe peureulèe nak kalon kamoe Iblih, bak ureueng beungèh. Aji na teupèh bak gangong. Nyang rumoh meunyoe karu-karu ngon lakoe, asai kamoe paké-paké nyang kamoe Iblih, minah lé. Nyan lagèe tampa bèk yue. Lagèe tampa ka teupeue droe kan tu. Oh, dan dari rumah. Bèk sot. Nyang ureueng kan, ci, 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 bang, dapat. Bèk yue, ureueng Iblih nyan. Asai ibu jaroe tampa ka teupeue droe, meuratéb, meuratéb. La ilaha illallah. Rhot jaroe lakoe. Tinggai peue keuneuk meuninggai droe ka tinggai peue. Ibu dia lakoe ya ih nang kama ya Allah. Neupeuampon dosa lôn ya Allah. Yue meuninggai. Asai lakèe poh nyang meuratéb, keudua nyang meu'en mata. Nyang meu'en mata bagah sayang. Lagèe lutông, lutông tapoh nyang mata. Lutông baru teudanok, cencok kayèe pura-pura poh, ibu jaroe na. Sayang tu. Ureueng putih, wah, sinak teh sigoe ureueng putih. Meukeue ngon lutông lé, lutông kayèe, rot uyuek lutông. Hanya lutông lé, lutông kayèe. Bèk neupoh, pura-pura mata, ibu jaroe na. Dia neupoh, dia. Dia tu ada neupoh, neupoh, buat lutông lé sayang. Nyan neupoh lé, neupoh sayang. Main neupoh. Oh, ya Allah. Bukan boleh. Dia neupoh, mek, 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 mek. Ha, ha. Ureueng beungèh meuiblih. Maka bèk neuyue poh, meuratéb. Ubat beungèh lam kitab na padum boh, ubat beungèh. Deungoe kadang na beungèh sigoe-goe. Nyang peurtama, meunyoe beungèh dong duek. Puléh. Oh, ringan ubat dong duek ubat. Pakon lagèe duek? Karena tanyoe geupeugah dari tanoh. Asal bak tanoh, maken toe ngon tanoh, maken gadôh beungèh. Makajih ureueng beungèh hana ék watèe meuapui lom. Apui ka maté hana meulidah kan? Na ingat lidah apui uyuek. Kita teugumpu itu uyuek lidah apui lam kompor itu. Nyan, hai di masa abu adat. Jadi apui, apui, apui lidah apui, ho uyuek itu yo. Lam kompor ini mau apui. Makajih apui watèe main. Makajih ureueng beungèh hana watèe lah. Meuapui. Treun, treun. Ah, treun dong yub-yub, insya Allah puléh. Nah, jadi meunyoe beungèh dong duek puléh ubat. Dua, ubat beungèh, uduk, pi seumayang, nyang gadôh. Asai ka beungèh, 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 ka icah, ka ithab, ya, uduk. Pi seumayang, ya, seumayang, uduk. Hana payah niet saja uduk beungèh keu Allah. Aneh meunan. Saja lé uduk tu, saja lé uduk keu Allah. Teungku, lhèe goe uduk mantong beungèh, culok lam kulah. Ulôn ka lheueh uduk mantong beungèh. Nah, uduk lhèe ubat beungèh, minah saboh. Meusé lakoe ngon peurumoh pèk-pèk, ka karu rumoh, ka cekcok lé peue masalah. Nyan tanyoe lakoe minah lé. Peurumoh pèk-pèk, sidroe di leumbon pun sidroe, di peurumoh pun sidroe, tapi rumoh sidroe. Aneuk meunyoe tu bak rumoh, dia ureueng kat jameun sidroe. Kok tidak lagi, dia udah sidroe, leumbon pun sidroe. Nyan mangat-mangat duduk kedai kopi sidroe, kedai meja sidroe nunggu. Pèk-pèk. Nyan muda lakoe minah lé. Bèk lé lé. Cucok Honda pudeb beureudah. Dia dah pèk-pèk plueng. Ha. Nyan salah kami Honda dah tu, oh, payah plueng saboh. Nyang meunyoe peuduek di rumoh, brat laju, mapui, ujong-ujong teumaleuek. Enteuk takapleh beunyang ka sampai aku ala boh. Nyang galak laju, puteh udong dia aduk. Ha? Mon na turi peurumoh droe cit kira-kira nyoe sang kaman. Tawoe ju, masa gohlom tawoe tapancing HP lé, ban HP. HP bèk tuwoe mé. Dia dah SMS tawoe lé gedong. Kong nyoe iman tambah bodi nak kubloe. Ibalah lé peurumoh, hana kupancing-pancing, macam mengeh ku. Koh hai lôn tanyoe ngagai sabab gedong. Lôn hana meukat sabab bodi. Kong nyoe ék peugah ék nak kubloe, ka na ujeuen nyan salon. Malah di peurumoh, hana that jan ku, hana ku nyang mancing, sakét até ku. Kon sakét até sakét aju, mata bak ék ku han. Belah-belah rumoh. Hom han saboh macam. Hai ka mah. Mana hom han saboh macam, mana saboh dah dah, nyamoh dah. Nyan lé oh, nyan kaman. Bodoh di mata Bang Budi nambah, "Assalamualaikum." Salam. Apa nama, Umi? Aku nyanjing. Jo di mata Bang, udah ya, ini dia. Nyan memang mata Bang nanti jaga-jaga dong. Tu di dalam. Nyan nyan baru-baru ilée ureueng ngon mapui. Nah, oh, dia, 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 pandai lah, dah, ya, manjah, ya. Kena pakai ilée ka jeuet nyan. Peuleupie roh ju lé siat ureueng inong. Bèk lé masa nyoe, masa Saidina Umar, karena Saidina Umar, brat ngon peurumoh, kena sidroe ureueng geujak kat dapur. Gak nyang pèk-pèk ngon peurumoh, rumoh ka biang-biang lé peurumoh geujak bak Saidina Umar. Cok bak rumoh Saidina Umar, geulong di rumoh Saidina Umar brat lom. Dudoe geugisa, geugisa Saidina Umar deungoe. "Ya akhi, ya akhi, ta'al, ta'al, ta'al. Ya saudaraku, kemari, kemari." Geugisa lom. Bukan ho. Ane ya Amirul Mukminin hai. Dak peugah hai bacut. Peue ilmu mampu hai. Hai, buat ke bimbingan bacut baca dah hadapi mampu nyoe. Dah mampu nyoe. Ngapa? Yang baru mendapat baca dah hadapi. Hai, keunoe ya banyak ji berat lu, berat lu lu. Upah ada lu mayo, ada lu mampu nyoe. Nama ya akhi, wajar, ureueng inong mupèk-pèk wajar. Ié jih peuduek, ruti jih masak, bajèe jih rah, wajar lôn pèk-pèk keupada tanyoe. Maka nyang pèk-pèk nyan diam laju bèk peuturot. Hana Saidina Umar meunan peugah. Geujak tanyoe ureueng agam patéh ya bak Saidina Umar, biarkan laju pèk-pèk. Hai, hai, gitu. Geuseumurah, ya Allah, peue lé wali. Oh, ya Allah, wali. Geucok geuteupeu mantong meujra, meujra. Lah, na tu, oi, dua lôn kan lôn jra, droe jra, na pun. Oh, sayang tu dia nang, dia geuseumurah, ya Allah. Maka sinan lebih kelebihan yang geuseumurah, geumusok, peuduek bu, jaga siang. Ya Allah, kok capek. Sayang tu. Mana kena istirahat, istirahat. Belum nani ubuk-ubuk dah lagi anak renyut. Orang kan datang urusan-urusan. Sebelum nak main, ada belum dia. Ini ya, kok ni, dah ni rumah duduk ni, duduk ni, naik dua eh, dah lagu. Jadi abang-abang ni balas yang tak kemak boleh bacut. Meunyoe jok péng keu mak 10 ribèe, jok keu ayah 2500. Keu ayah pandang bulu. Hana pandang bulu ayah. Brat mak bacut. Mak lhèe macam kandong lahé beususu. Droeneuh. Peue ayah nafakah ka lheueh. Ha? Meunan lah kira-kira ayah beutajaga, mak beutarawat. Karena ureueng si inong leubeh lembut kasih sayang ureueng si inong. Ayah pih leubeh lembut cit. Ayah leubeh lemah lembut. Nyan, jadi sampai geupeugah, Meunyoe maté ayah geupeunan yatim, meunyoe maté mak hana geupeunan yatim. Maté mak hana geupeunan yatim. Karena tulang punggung dalam rumah tangga ayah. Oh, kon nunggu ayah geuh mak ayah ulang. Nyan saboh-saboh, saboh-saboh. Tapi nyang umum jih ayah tulang punggung nyan. Makajih meunyoe ayah seudeukah péng keu aneuk yatim, teukeudi na aneuk meutuwah nyan jok, karena aneuk lakée keu aneuk yatim. Makajih péng lakée keu aneuk yatim, teusumbangan bacut. Jadi meunyoe sumbangan bacut, keu aneuk yatim jeuet, keu aneuk meutuwah jeuet, keu aneuk kaum duafa jeuet, jeuet, awak hana takait. Tapi maka keu aneuk yatim, ka keu aneuk yatim. Nyan ban. Makanya sayang keu mak, gaséh sayang keu mak. Weueh teuh buet-buet ureueng chik inong weueh teuh. Lagak buet mak. Nyan ban makajih droeneuh mak teupeu-teupeu ngon lakoe, bèk nyan, eh? Bèk peuke-peuke lé, biasa ju, biasa ju. Dan ureueng agam pih gaséh sayang keu ureueng inong bacut. Bèk deuh-deuh, bèk caci, bèk hina. Ureueng inong nyang hana ék bèk peugah, hana ék. Kadang-kadang deungon malam, keuneuk mak pih lakée meu'ah bak lakoe. Bèk uroe raya lakée meu'ah, sigoe nyan mé. Uroe raya, cok yu. Peue nyoe? Cok yu hai malèe rot nyoe ka. Tuan meunan lakée meu'ah, tuan meunan. Pajan cit lakée meu'ah Teungku? Watèe nak éh malam, lheueh mugreb. Lheueh mugreb, geutamong lam kama, tôp pintoe, cukéh lé lakoe. Peue? Neupeumeu'ah salah, ka lôn lé meu'en nyang akhirat. Kadang lôn na salah, dari bunoe sampai teupok, lôn pun na apa, lôn pun na apa, lôn keunan lôn neupeumeu'ah salah, lôn ai lakoe dua. Peue ka keuneuk ninggai lé peue? Neupeumeu'ah salah, lôn. Ka hai. Lôn peumeu'ah, lôn awai peumeu'ah, tapi na weueh tiep patut meunan po biléh po tujoh. 10 kan po, 10 nyang mak yue lôn, lôn tu biléh. Tapi weueh, tapi kalau peumeu'ah, kau peumeu'ah, nah, ka glah. Nyan desya bunoe ka glah. Pajan lom lakée teungoh suboh, dia teungoh suboh. Beudôh poh 5, ka beudôh ju cukéh lom. Lakoe. Peue lom? Salah lôn. Apa lom mugreb, ayo peue lom? Niet dah ureueng nyang ka meutam. Meutam hana, poh 3 malam neucukéh lom. Keumuen lom. Meutam bukdak teuh ujeuen, na lôn peue kadang jijok neucukéh lôn kupaleng teuh lé. Lôn duraka lôn ngon Allah, duraka lôn malaikat. Geupeutrok lôn Allah, beungèh keu lôn beuklam malaikat, beungèh keu lôn binatang laôt, beungèh keu lôn mandum, beungèh keu lôn beuklam manok peureumeun droe. Maka lôn murka ngon droe, gohlom neupeumeu'ah, lôn geulaknat lé Allah, neupeumeu'ah, keulaan lôn beuklam dan cukéh hana peureumeun, nyan nyang salah lam rumoh. Kok weueh beuklam hana peue. Sampai bumoe lam saboh injih hana peue. Meunyoe hék neuseumula, han ék neupeureumeun lakoe, na cara. Neukira-kira lakoe ka woe keudè, poh 2 ka geuwoe, neucok keureutah beuh neutuléh. Kepada suami yang lôn sayang, mumpung droen gohlom neuwoe, kadang-kadang neuwoe poh 2 teuk, tulông deungon jaroe siplôt dak ulèe bèk neuganggu lôn malam nyoe. Insya Allah malam laén, wassalam. Maklum adék hék woe ilang. Cok keureutah dipék apa bantu. Na éh tu. Poh woe lakoe poh 2, pudek lampu, lheueh boh meubiore, lheueh teukat woe goe, ka wangi, baru deungoe, mohon maaf. Lakoe peue dah, mohon maaf. Ya, kalau noh tu. Ibaca ngon até, ibaca, teuseunyum. Ya, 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 ya. Terus dijaga dong. Mah nan dudu. Lakoe cukéh dia, ya. Selamat bubuk, ya. Ibu lakoe, yuk. Na durhaka lôn Teungku. Hana lé sabab ka rida jih. Ka rida, tapi meunyoe rida lakoe dan hana desya lé, tapi meunyoe hana rida, desya. Maka cara ni penting lah, ya. Tapi bak gampông tuléh, bèk tiep malam tuléh, dah, minggu. Ha? Anjir, payang-payang aneuk miet, payang hani, ijtima, anggo, ijtima aneuk miet. Nyan, bukai lé. Ubat beungèh, minah saboh. Padum kana? Neudong duek. Alian saboh teuk, meuminah saboh dari rumoh. Alian keulhèe uduk, keupeuet, azan. Ubat beungèh. Peurumoh pèng-pèng, dong sampai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Peue azan bak ureueng? Ureueng beungèh sunat azan, hana peulét tamah lom. Kong peurumoh, "Tahai, nangis wei." Teungku, ulôn lakoe beungéh, nyoe badan. Ureueng inong geuyue adan bak lahé bayi. Ureueng inong jeuet adan bak lahé aneuk miet, meunyoe biet-biet hana ureueng agam, lam kama meulahirkan meusaboh tan ureueng agam, meukubat tan. Nyan jeuet adan ureueng inong. Na jalan linto, linto-linto ka itong ya keunan adan. Ada droe laju ureueng inong. Lahé agam adan rot uneun, lahé inong adan rot uneun, cit beurawi. Lahé agam adan rot uneun, lahé inong adan rot uneun, lahé bencong rot uneun cit. Nanti ikamah rot wie, ikamat, ikamat, ikamat. Kamat rot wie. Adan rot uneun, kamat rot wie. Nyan meunyoe hana ureueng agam adan droe laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, lagèe adan meunasah aju. Pi bari that. Dari UBBA tu seungam ngon tu. Nah, alèh lé na adan, kai walinto. Kai lé na adan walinto. Aneuk miet bayi ban lahé bèk peuduek-peuduek sidroe-droe. Dan teumasok aneuk miet nyang gohlom mantong umu 5 thôn yup bèk keubah-keubah sidroe. Seuring mak-mak peuduek sinyak laén nak makun. Hanjeuet meunan. Ikat ayeuh meutueng ngon droeneuh. Aneuk miet bèk peuduek sidroe. Iman Iblih. Soe nan teungku Iblih? Ummu Sibyan. Ummu Sibyan. Jih nyang cok-cok bayi nyan. Cok lé ma, ai klik. Iplueng lé, ai klik. Makanya aneuk miet bèk peuduek sidroe. Ban lahé, jok bak ayah. Bak linto. Jok baca ayat pendek. Hôi na, bang, baca lé. Empat bayi ka lahé, lagak ka dihirong kan? Abang ai baca ayat pendek. Abang bilang jalan. Buya dalam bayi ka teupeu, dia baca ayat pendek, ayat pendek pun. Abang baca ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Nyan cok abang balik-balik pergi menyemak ayat pendek. Ayat pendek nyan. Ayat pendek, "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Nyan baca. Baca ayat-ayat pendek supaya nyak gadoh Ummu Sibyan. Nyang keujeuet ubat beungéh azan. Ubat beungéh. Limong, ubat beungéh peudong droe makam syuhud. Maknanya, kalon lam bumoe nyoe mandum-mandum buet Allah. Iji teuntu na beda teungku. Wahdatul wujud ngon wahdatul syuhud beda-beda. Nyang ka belajar tanyoe wahdatul syuhud, bèk wahdatul wujud. Wahid satu, wujud ada, berarti satu yang ada. Meunyoe tapeudoman wahdatul wujud, enteuk mandum saboh. Takalon boh plam. Lam boh plam na Allah. Berarti hana pajoh boh plam, meupajoh Allah. Nyan ka meuramah. Pajoh bu ruku, meunyoe lam bu na Allah, hana pajoh bu, pajoh Allah. Pandang wahdatul syuhud, bèk wahdatul wujud. Meunyoe wahdatul syuhud, oh tapandang segala sesuatu ada Allah. Tapandang boh u, boh u Allah peujeuet. Tapandang kayèe, kayèe Allah peujeuet. Tapandang ie, ie Allah peujeuet. Tapandang bungong, bungong Allah peujeuet. Nyan geukheun wahdatul syuhud. Nyoe wahdatul wujud, dalam benda nyan na Allah. Dalam benda nyan na Allah. Jadi hana pajoh benda nyan meupajoh Allah. Nyan geukheun wahdatul wujud. Bèk belajar nyan, belajar wahdatul syuhud belajar. Nyan ban, nyan ubat beungéh limong boh. Akhé kheun Iblih, meunyoe beungéh-beungéh, nyan na lôn dalam. Dua lhèe. Kheun Iblih, nyoe peureulèe nak kalon kamoe Iblih, neukalon laju watèe ureueng jak lam prang jibalek geue. Bang ka dum musoh, jidayuh geue, nyan na kamoe dalam. Hebat teumpat Iblih. Maka lôn peugah bunoe, pintoe Iblih peurtama ghadab. Keudua, pintoe Iblih al-ajalah, mubagah-bagah, nyan pintoe Iblih. Bu bagah-bagah. Seumayang tayang-tayang, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allahu Akbar. Buet mubagah-bagah buet Iblih. Untuk kurang. Lam salat tu. Allah, subhanallah, subhanallah. Cak kunci berangkat aja. Al-ajalah, buet mubagah-bagah, buet Iblih. Jeuet sampai lôn peugah bunoe. Leubeh gèt tazikir leumbut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tateumé bayang la lom. Ada jih makna la ilaha illallah na dua. Na makna untuk mubtadi, na makna untuk ureueng nyang jatuh mubtadi. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Nyan makna saboh. Saboh teuk. La ilaha illallah, la ma'bud illallah, la muhyi illallah, la mumit illallah, la raziqa illallah. La mandum-mandum nyan. Hana nyang peuudeb lôn keucuali Allah, hana nyang peumaté lôn keucuali Allah, hana nyang bi raseuki keu lôn keucuali Allah, hana nyang bi manfaat keu lôn keucuali Allah, hana nyang bi mudarat keu lôn keucuali Allah, hana, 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 hana mandum. Jadi, meunyoe leumbot ka maté, ka teumé boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geuleumbot-leumbot macam. Cuba teungku dah tajam-tajam juga. Meunyoe hana teubaca lé, dia lé keubuet. Teungku bak lidah ho meunyoe hana teubaca, penting bak até. Kiban bak lidah nyang penting bak até. Iji meunyoe lidah bupah, até beujeula. Bèk teumeunyoe, nyang penting bak lidah ho, boh ya, ayu nyang peugah ya, ayu. Penting até teungku bupah. Aneh meunan. Meunyoe meunan, meunan jih cit. Tadi ju kah peuleuet lé. Teukeumah rumoh. Peuleuet lé, nyang penting bak até saboh. Jeuet meunan. Jeuet meunan. Keumah rumoh, banyak lé. Kata bom-bom dan oh, dan buah mesin, tabrak mesin. Balik lé kah. Tu até kata penting, tuan tadi tu. Nyang penting bak até saboh. Jeuet meunan. Lidah ngon até penting meuhan. Penting. Baca, beutôi baca. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk lé. Kalimat Allah nyan peue? Ada dalam Quran bukan? Ureueng beuet buleuen puasa hana teubaca, salah han? Salah han? Nyan sumi meunasah. Nyan nyang beuet desya, nyang deungoe desya. Teungku beuet desya dalam keuleumu koi, dalam keuleumu desya. Blah keuleumu-keuleumu jak meunasah. Peuleueh mit, peuleueh mit. Aduh, beuet na, nyan salah ka awak gob desya nyang beuet. Beuet kurang droe, hana lama keutan nyoe. Beuet, beuet droe, hana lama, hana peue. Beuet droe, beuet. Tabeuet Yasin beuet droe. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Hana lama ka hana, tapi beuet droe, beuet teubaca, beuet teubaca. Tabaca Fatihah hana teubaca, gadôh huruf, saboh gadôh huruf Fatihah bateue seumayang. Kalimah la ilaha illallah Quran nyan, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Teungku na goe rakét tajam-tajam. Allah, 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 Allah. Nyan aulia. Kalau lôn peugah meunoe, kalau lôn garéh, aulia, aulia. Aulia hana jikheun lé la malée geuh. Hana jikheun lé la malée geuh. Aulia hana jikheun lé la ilaha illallah, hana jikheun lé la malée. Pakon? Karena lam até geuh hana laén, cuma tok Allah. Lam até cuma tok Allah. Meunyoe geukheun la malée ngon Allah, sabab hana laén. Lam até nyoe peugah tu, peurontok lam até, meuteumé lam até, bineung lam até, coklat lam até, sawét lam até, boh la meuliga. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Boh la. Sabab tanyoe le that laén lam até. Aulia hana laén, cuma Allah tok. Maka ureueng nyan malée keu boh la. Maka lôn tanyong, tanyoe aulia bukon? Aulia hana peugah droe geuh, hana peugah droe aulia kon. Abu Tu, Abu Tu nyan nak lé. Karena sejarah lom komplit, geubileueng aneuk cerdiak. Meusa, ibu bileueng lé rendah. Hana geutunyok mana jikok? Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Hana geutunyok mana jikok? Jadi, saboh uroe jitanyong lé ureueng bak Abu langsung. "Abu, kamoe deungoe-deungoe Abu na neubileueng aneuk cerdiak sikok, ya?" Peue jaweueb lé Abu? Geuseunyum. Heh, geukheun. Geuseunyum. Heh, geuseunyum Abu. Nyoe bak tanyoe tanyong. "Bang, uroe deungoe droen na neucikok ni." "Ah, ka. Peuet blah neucikok." Emang ada yang hai dui lé. Hai dui lé, ayat dia, leumo blah neucikok. Ukuran sini gitu. Nyang bak tanyoe tanyong. Bak tanyoe BO i cungke macam butuh yu. Nyang keujieb meunyoe aulia, han peugah droe aulia, han peugah. Ureueng keubah nyang peugah droe keubah. Dak cok deungon halu. Nyoe kon, cocok, bla, cocok. Ureueng gombong binasa tuboh nyan. Aulia nyoe ka droe, nyoe ka sangat droe. Lôn aulia. Khalifah. Nyoe lôn dari Gunong Gurdo. Puna pele-pele jak Gunong Galo. Pane na? Abu Waila. Abu Waila, ilakèe peuék mantong ék. Abu na ék, Abu. Trok banda awai Abu. Ibrahim trok banda Abu dan Aceh dan dari Allah alam. Karena aulia Allah, hana tuléh nyan kekasih Allah nyan, kekasih Allah. Dia beda-beda. Maka kita nyoe bak aulia hana jeuet. Karena ilmu aulia beda. Hana jeuet doa awak nyan, hana jeuet. Beda-beda je tingkat nyan, aulia kekasih Allah nyan. Nampak aneh. Aneh nyan. Kadang-kadang lagèe tipu rumoh. Macam buet. Lagèe cit rumoh, begini rumoh. Makanya nyang dalam dari lukah. Bèk hana jaweueb. Ha. Aku bilang, "Oi, rumoh, ikut yuk." Dah kon dia kan. Karena wali kutub ni, wali kutub, aulia Allah dia. Asai karena na ureueng majalah nyang aneh-aneh bacut, yuk. Hana jok, jok kan. Hana turi nyan. Hana turi nyang teuh peue aulia, peue kon. Man ladôm na cit tu. Gok seumiyang mudeng nyan, mudeng pih droe. Dia kok droe. Ya tu, biar na, biar kau keluar aulia. Mana nasi umi cit bleh dong. Ya, nah, makanya tingkat droe ada dia, tingkat droe. Baca, mana Quran ada tulis, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Retak tanyoe. Jadi, bèk cocok retak-retak para wali, ya. Dia tingkat TK mantong. Tingkat TK na pelajaran TK je. Pelajaran TK gombalan kuat ada lima. Kira peunoh kimia ban mie TK. Iwoe cit. A, a, i, u, a, a, i. Jak dalam. Meuti bunoe. 1 tambah 1, 2, 6 kali 2, 6 kali 4, nyoe kuadrat alfa, alfa. Igi yue ni. Jadi tu ni, awak yu. Tanyoe meubiya bagian tauhid, tak tanyoe kawat TK nyoe. Tanyoe TK tauhid jih, hana tamu nyang lain. Lom kitab sifeuet 20 bak ujong. Tapi ileumèe meudalam that ureueng hai limong rosa ureueng bi. Hai tu, hai limong jih tu. Hai limong. Bèk lé. Camping duri. Camping duri. Ureueng hana. Enteuk woe péh tilok labah namiet. Tanyoe taiboh bu gurèe hana camping lagèe, bang, peue nyang bri bak nyoe? Peue nyang bri bak nyoe? Hai tu, biasa, bang. Lidah ureueng bajèe nyoe, hana rasa lé. Cicok camping buet, buet, buet keuneuk miet. Camping jih payah kadang-kadang ureueng tajok camping, kadang-kadang ureueng lé. Nyoe tak tanyoe nyoe awak nyoe camping. Aneuk manyak umu 5 thôn culok camping lé abah, itu biasa rab nyoe. Bèk culok aju ileumèe lam gaho aju keu ureueng, kalon ureueng teurimong ilèe cocok han, cocok han. Ha, meuteureutak-reutak kamoe deungoe nyoe nyan. Allah geupeujeuet peue alam, alam malakut, alam malik, alam jabarut, alam izzah, alam nyoe nyoe bah ureueng, alam nyoe nyoe makhluk, alam nyoe, alam nyoe. Mupat deungoe ka. Nyoe ureueng pun alam nyoe, alam nyoe, alam nyoe, alam nyoe. Ya, peue nyang na seumai lé? Lôn ka kasyaf. Nyoe lôn ka trok bak tingkat hakikat, tarekat, syariat, makrifah. Teungku hana seumayang lé, lôn ka meusapat ngon Allah, hana seumayang lé. Meuhayeue that keudroe Teungku, dan na meuratéb keu jih papa. Keu papa lôn, ka jeuet keu wali. Teungku, di papa na teuingat keu Allah? Hana teuingat lé. Peue cit teuingat? Teuingat bipo manyang lom. Nyan meunyoe ratéb gadôh hana teuingat lé keu Allah, nyan ka bahaya nyan. Gadôh, gadôh, gadôh ingat. Hana teuingat lé. Lé ratéb gadôh, Teungku. Lôn ratéb hana, hana teuingat keu Allah. Hana lé. Keupeue cit teuingat? Oh, beliau ka jak droe nyoe. Nyan ka ngieng droe, oh, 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 oh. Meunan duek binéh dong. Duek kini binéh dong ié wajoron. Meunan kalian, meunan kalian. Peue nyang keukiban ratéb na teuingat keu Allah? Keupeue cit teuingat? Makajih kasyaf na dua. Kasyaf na dua, na kasyaf makhzun, na ghairu makhzun. Kasyaf nyang Allah, kasyaf dari Allah, na kasyaf dari Iblih. Maka dah hati jih meuratéb. Ha? Luruskan cara zikir. Zikir lagèe nyang Quran ju, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Hana Tuhan laén seulaén Allah. Ha, meunan zikir. Al-ajalah, buet meubagah-bagah, buet Iblih. Dua, pintoe Iblih. Lhèe, bakhil. Kriet, tujoh boh syaitan kriet. Cukôp kriet, ya Allah. Mulod talakée péng, han geubi. Nyang na beungéh mulod saboh salah. Nyang cukôp beungéh keu mulod saboh. Malah jiklik beungoh lahé Nabi bri lagée. Soe teungku? Iblih. Nyang na klik beungoh lahé Nabi nyang keu Iblih. Ureuëng talakée péng tamulod geuklik, cucoe. Neubi péng bak wa tamulod 50 ribée. Saát péng, saát péng kah? Iblih. Nyang beungéh lahé Nabi Iblih. Makajih lahé Nabi kulagak rahmatan lil alamin, rahmat keu sekalian alam. Alèh lahé Nabi Muhammad mukjizat paléng le. Nabi Idris jeuet udeb meumaté. Meumaté. Nabi Muhammad kon ureuëng udeb, sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh, kali cang-cang, kali tek-tek, kali buet alat-alat, kali tagun, ka masak, ibuet ukeue Nabi. Ban geuneuk sentuh Nabi, maksud nyoe. Ya Rasulullah, bék neumat lôn, bék neusentuh lôn, bék neupajoh lôn, di dalam asoe lôn nyoe na racun. Ya Rasulullah, bék neumat lôn, bék neupajoh lôn, bék neusentuh lôn, di dalam asoe lôn nyoe na racun. Sie kaméng nyang musu watée geuneuk mat lé Nabi. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureuëng, ureuëng maté jeuet udeb. Nabi Muhammad sie udeb, sie tok. Mukjizat Nabi Muhammad luar biasa. Alèh nyan Nabi Musa geucok tungkat geupéh batée, pam, bam, ipo ie. Nabi Musa mukjizat geucukéh batée ipo ie. Nabi Muhammad mukjizat kon tungkat kon batée, lam jaroe teubiet ie. Ureuëng nyan 500 droe grah, "Ya Rasulullah, kamoe haus, kamoe dahaga hana ie, ya Rasulullah, kamoe hana ie." Neubeudôh Nabi, neucok jaroe Nabi, neupasoe lam cawan. Iteubiet ie lam jaroe Nabi, seb ijieb ureuëng 500 droe masa nyan. 500 droe seb ie lam jaroe Nabi. Neupeugah lé sahabat, andai na ureuëng masa nyan 1000, 1000 droe seb ka lam jaroe Nabi. Cukôp mulia. Lam jaroe tanyoe na jideueng nyang na bucôh. Nyang na bucôh, keunan dikit nyang bucôh, ha? Ada datang nunggu ipo minyeuk, ka keumong-keumong, tacok baru ipo ie. Lam jaroe Nabi, ie teubiet. Agak ie lagak-lagak ie man Zam-Zam, leubeh lagak ie lam jaroe Nabi. Ie paléng mulia ie lam jaroe Nabi, keudua baru ie man Zam-Zam. Cukôp mulia Rasulullah. Nyang kajeuet, peue kheun watée geupeusinjok Saidina Ali Fatimah Zuhra, Nabi geucaru. Nyan geupasoe jaroe lam ie, geuplè keu Fatimah ngon Saidina Ali, geuplè ie. Nyang kajeuet ureuëng inong ka na peusinjok kan? Geutanyoe hana jicaru, wahai deungoe. Bri boh ie tajak lé, oh, jurut nyang garu, nyang garu, nyang garu. Mau garu ureuëng mueng ka jual mana? Nyoe geuplè, nyoe ayo adun gitu. Maka jih geubeudôh lé ulama, geupasoe lah bak kayèe, bak kayèe nyang göt tabiat. Nabi geucok tafaul, tafaul bahasa kitab. Tabiat bahasa Aceh, sempurna bahasa jameun, ha? Sempurna kheun. Berarti Nabi geucok sempurna bak ie, lagèe nyoe ie leupie, meunan beuleupie Ali ngon Fatimah Zuhra. Ulama geucok ada laén, geukia dari ie. Geuboh bak kayèe, naleueng sambo. Lagak tabiat naleueng tumpôk nyan. Tabiat jih sawa. Mublok èk limo, sineupleuk naleueng, peunai kheun. Ka na kheun minah, bèk meu'èk bak ôk minah. Ka na kheun saba jih. Lagèe naleueng nyoe saba, meunan beusaba, ureueng keunong peujuek. Ada nyang geuboh lom bak bungong, kan? Bak bungong ie mata Siti Hawa. Mata Siti Hawa geupeutreun lam bumoe geuklik. Nabi Adam pun geuklik, karena kamoe pisah. Geudong geutanyoe lé Adam bak angén, "Oh angén, sampaikan salamku buat Hawa." Geukirém saleuem bak Adam phon. Nah, phon saleuem lôn, ya, saleuem ku love you. Mana love you? Kirém saleuem lôn, ya, keu soe, keu Teungku Bulan. Dengan lafaz apa? Dengan lafaz assalamualaikum. Ada kan? Teungku, nyoe, rona saleuem dari Pak Bulan. Dengan lafaz assalamualaikum. Tajuk. Waalaikumsalam. Nah, jangan lupa. Saya ureueng kirém saleuem. Kirém saleuem lôn awak keu kakak Bulan dengan syafaat assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe na kirém saleuem keu Nabi. Na kirém saleuem keu Nabi. Nabi na kirém saleuem keu nyoe. Nabi ka wafeuet, lagèe lam leumong Aisyah, geukheun lé Nabi, "Ya Aisyah, kirém saleuem lôn keu umat lôn. Kirém saleuem lôn keu umat lôn." Nabi watèe ka wafeuet kirém saleuem keu nyoe. Ini boleh na kirém saleuem keu Nabi? Ah, meunyoe na saleuem na. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika. Nyan saleuem keu Nabi. Nabi balah, "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." Soe nyang kirém saleuem keu Nabi, Nabi geukirém saleuem balek. Jadi, Adam geukirém saleuem keu Hawa bak angén. Dudoe trok bertemulah dua di Bukit Arafah. Maka bak bungong, ie mata suci Hawa. Watèe geuklik jijôh, jijôh ie mata, jeuet keu bak bungong. Lagèe ureueng inong galak keu bungong, keu bak ie mata suci Hawa. Sampai trok tangse kat dalam putôh. Bapak inong bungong dalam putôh mandum. Ngon lakoe pakat renta moto jak beli banda. Ada foto, ada foto mana ni? Ngomong galak-galak no, kamoe ngapa ada foto? Kamoe kan ka mak payong dalam foto. Apa dah mak payong dalam inong apa ni? Ka mak payong, kamoe ka foto dalam bungong. Bungong atau inong kan ada dayong. Makanya ureueng nyaman dia lagi ada foto, bungong nyaman. Jamu dak that, dia nek-nek nyaman. Kamoe trok keunoe jak peuet bungong dari arah Kundau. Bèk bungong ka trok keudeh, ipok ka bri gunong, ka bri laôt lingkeue. Teuma kamoe trok keunoe jak peuet bungong nyoe bèk ipok keudroe. Teuma reunong kamoe meh hana panyang. Geuseuôt seulangkét blah noe tu'ék reunong neupupong lawa. Ureueng nyaman buet jak galak, lagak-lagak, pansi-pansi haba. Meukawen ngon janda bèk na langsong, kiban rumoh nyan jeuet lôn tamah silop. Ka bak lakoe ka meuninggai, ka janda saboh aneuk. Na trok ureueng agam laén geulakèe tamah silop, kiban jeuet lôn tamah silop bak pintoe nyan. Geuseuôt janda jameun, ho meunyoe mungken tamah silop awai ka putôh. Tapi meunyoe tamah silop nyang teubai baju, tamah silop awai leubeh. Nyan muphom jih jidamé guna hai baju. Oh, jameun pat lagak-lagak pansi haba. Meuseuna janda saboh aneuk kiban, jeuet lôn peuék pageue nyan. Geuseuôt, ho meunyoe mungken pageue awai pih ka patah. Inoe tapi jeuet meucue dan. Tuna janda meuninggai lakoe saboh aneuk. Kiban jeuet lôn tamah silop, kemudian, "Bèk, bèk, bèk, beureusaih, beureusaih, dah, bèk." Kiban jeuet lôn peuék pageue rumoh nyan. Jeuet, jeuet, dalo-dalo na perang-perang, na panika juga. Pahen puroi dan. Ada juga kali tu hana kok. Kali apa dah? Kali lah. Alah, belum punya apa yang. Kok dah undang kan? Peue dah kau punya mencing. Dia punya mencing tu, yo, ya, yu. Punya ada punya mencing ni, yang mempok yu. Kami dah. Dah, ya. Kami dah mana yu? Nyoe lakoe keudua. Nyoe di lôn dah tenang dah. Nyoe coklat tu, nyoe coklat tu. Tenang dah. Abang dah wah jua lah. Ayo dah mencing ni, mana dia pun. Cuma itu ego. Jameun maka bungong, bungong ie mata Siti Hawa. Nyang keujeuet rumoh-rumoh, ka lheueh bungong-bungong ureueng inong kan? Meuseuni keujeuet bak pintoe rumoh, geucok bungong lam tapéh geuduek. Geuduek tapéh leumo-leumo, meucéh rakyat. Nyoe woe pinah dari tapéh nyan boh lam pot putéh lagak. Oh, tapéh pintoe rumoh lheueh-lheueh nyoe. Seni, teungku seni nampak pak seni. Ha? Boh lam pot putéh beumeuriti lagak manja. Pajoh ringang lagak. Na seni indah, na agama terarah, na ilmu mudah. Na seni indah. Tu malam nyoe kiban seni nyoe. Bunga-bunga di tepi jalan, sekarang di tepi tungku. Jadi pomong kok yang kau guna. Demi keseni-seni lagak. Na seni indah. Ureueng beuet na seni indah, dia dengar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mak dia. Na seni. Oh, malam puasa tak di sini buat kokoh dua batu pas ni ulai mi dari buat je. Qalu wa ta'buduna. Au mak nyang gohlom neubeudoh saru ka jeuet neubeudoh jeuem ka po pun innama. Jikam tu jikam pengumuman. Wah, kau ulai mi dah bah dah. Ha? Ana seni. Dia ureueng pun ana seni dah. Oh, iya, itu kali-kali dah, tapi bèk pangkana seni, dari dia imum dia apa? Gubut tingkat provinsi, tingkat internasional, gubut. Bah, gua ngomong, tak ada apa yang kari. Kemana kau main, wah? Insya Allah. Kuma, teupeu limong di lom geude. Wah, kamoe rindu that keu droeneuh. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Geudong ju, sa beurapa dan beulebat. Nyang kali nyan internasional tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum juga, ya. Seumayang pun tak peugah. Iji walaupun tanyoe ureueng kari, watèe yue di imeum bèk beuet, meuramah gob. Siapa nyang beuet? Ya ayyuhalladzina amanu. Makanya sangat beumengerti ilmu masyarakat. Bèk mentang-mentang jeuet tabeuet karya bui geugob. Nyan takalon jamaah jeuet phon tinggi mandum. Kamu 62. Tabeuet, kok ka bayang ayat. Ar-Rahman. Untuk hari tu, nem tumut. Nah, air mati itu. Iya, gepreh rumah, dulu gepreh di rumah. Kadang-kadang ada yang ikut rokok memang. Nyang sering that, nyang sering meuseujid-meuseujid raya, meuseujid nan-nan bacut nyan, geubeuet ju. Kadang-kadang gok ikot. Nyoe geude imum geubeuet, teuma sidroe Fatihah na beuet. Pandai tu meunan. Nyoe seumayang sidroe limoh, alif, amin. Allahu Akbar. Ikut tajam dah lampu. Limoh, ya beli. Wah, nah, nah. Seni, seni, tapi mupat-pat berdua. Wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Dia udah azan. Nyoe na seni, dia. Nyoe na seni, dia. Ci udah azan na seni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Masalah. Masalah. Hampa. Roh, roh, hampa na seni. Jiwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tengah mangat, tengah terbedoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat deungoe. Bak deungoe, deungoe, deungoe. Bak deungoe, deungoe, deungoe. Makanya, beuna seni azan. Hayya 'alas shalah. Mangat na seni. Tapi beungka seni ya bubuh Ramadan. Nah, boh seni Ramadan tuboh hana ulôn. Udeb jumi. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Nyang tamat ulèe ni dah bah. Kan kembut. Seni-seni, tapi bumpa peduh bae ya azan di Ramadan tu. Harum. Teungku nyang ramé trok. Nyoe ramé trok payah seumayang, ya jeuet soe sakét. Kan gambut. Hah? Na seni indah, na agama tera, ron mak-mak ka na seni kan, tapi nyoe salah neupeubuet keu Blender bak ruang tamu dulu. Man blender teungoh abah. Gob teungoh haba lôn, teng, tu blender. Keu lé nyan geuthat na, teumoh nyoe. Teungoh tapeugah haba, asu tanyoe. Hana seni droeneuh. Beuna seni. Kursi sofa ruang tamu. Ha, seni. Anyam piring-piring lagak-lagak boh lamari. Baju pun lebih ngatong. Seni, seni bangai. Ci neuduek pike-pike, peue mangat bicara nyoe. Nyoe pajoh bu lam pingan, ka teuplok-teuplok, ka lagèe bacée ka hilang. Gayong dia nyan, ya Allah. Nyan lam mari, ya Allah, bidadari bungan. Muang-muang lam, cangkir meuaki-aki lam. Gayong nyang ka peutah cangkir. Alhamdulillah. Igok balek nyan, nyan cok nyang gok-gok, hôi awak gok-gok bloe, nyang baru-baru piep luwa. Nyan aku bah nyan. Teuh keuneuk maté, keuéh nyan mari nyan lom. Mata teulah, nah lom. Keupeue lom orang beli. Harta nikmati kami keubah-keubah harta. Nikmati harta kami keubah-keubah. Na péng kubloe tanoh-tanoh, bloe tanoh saboh macam sujid. Bloe jok panda saboh. Kami mata, yu nyang sujid. No yu. Uma beda lah nyang sujid mata. Ujeuen nyoe, beda iman. Puji tawé luwah lom. Ubloe. Ubloe lam-lam bloe, mek saboh hak buet. Honda raya nyan. Agar ada bloe nyoe, leuek menumpang peuet droe teuk namanya bak buet. Ah, beuna. Harta nikmati bèk keubah-keubah. Bloe that-that jak beuet nyoe, dah kitab nyang keutah reh droe boh. Keutah toko tunggu sungguh, boh keutah nyang rubuh-rubuh. Alhamdulillah. Harta nikmati, eh? Bloe silop-silop nyang lagak, jak beuet. Silop sambung-sambung dari boh. Gob ayo beuet nyang meureutok. Alhamdulillah. Bloe jilbab-jilbab nyang inong-inong, kamoe nyang agam-agam. Nyang agam-agam péng dum. Di luwa sampai-sampai luwa gurui mi tu. Inong kamoe jilbab-jilbab. Jiyu rumoh seumayang. Taturi rumoh seumayang, nyang hana seumayang taturi. Cijak bak warong kupi. Enteuk aneuk muda buai. Ya, peue nama bang? Ibnu Tulak. Peue bang? Ibnu Tulak. Hana bang, nyang na saset Milo, kuat kupi, kopi mix, teh dingin, Ibnu Tulak abu. Iya bang, ini apa ketemuan? Ibnu Tulak, Ibnu Tulak mana? Tapi ngaji na buet, Ibnu Teh buet. Nyang mana tu? Ah, beres, ka turi Ibnu Tulak. Nam jaweueb, nam jampu. Hana nembu tambahan lagi jaweueb, nam jaweueb, kodeh. Ha? Kiban Teungku, kumu jaweueb, jampu? Bèk, emang beres. Apa ingat? Payah pasti Teungku kok gaduh. Teungku ka meukat. Sunnah Nabi Teungku. Nabi kan geumeukat kan? Dia meukat si sunnah Nabi. Kan ka pergi kami yang muda. Kami yang muda. Meukat dia, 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 dia. Nyang keujeuet saya ikut sunnah Nabi, ku elok dia. Saidina Umar lagi unta senyum. Ada geubonceng unta, neh geusenyum. Sahabat katanya, "Ya Umar, pakon lé unta senyum? Pakon lé senyum?" Geujaweueb, "Rasulullah tak pernah boncengkan kuda dan unta, lé geubonceng Nabi senyum." Maka dia tengok saya beutôi dia. Cakap tenang dah, dah baru. Oh, ya, ya. Nabi geusenyum, geuh kendaraan lu senyum. Dia kan senyum gitu lah. Yang keujeuet nyoe dah duek bini ureueng malém-malém pun mangat. Meuteudeh mata, nak dah, bismillahirrahmanirrahim. He, dia kena senyum dulu. Ah, ya kan, tak ada senyum, boleh ulung ni. Kira dalam baru rumah tapi biar mau. Punya klik, dia kena klik. Ah, dia kena pesak. Mana klik? Ji putih dari roh bodoh ni. Ah. Makanya sunnah Nabi, sunnah Nabi. Ikut sunnah Nabi. Na seni indah, na agama terarah, na ilmu, ya bu, ya bu, ya bu, na ilmu. Tak ada bu, na ilmu mangat, mangat, kenapa aku mangat? Itu ai manok, mana darah, darah ngon ilmu, kalau nggak ngarap. Ci itu ai manok udah na ilmu. Cok, itu ai manok biar ya, ai manok marom. Burung. Geujak awak man geucok ié saboh droe geumat bak tangke, awak mubuang beutôi. Bicah ai manok keuneuk mideh po di muka. Oh, mak ai lé. Keupeue lom ka bicah? Ai manok kai lé, yue ambal, yue kursi, yue TV, ka beu lom ka rumoh kai lé lé. Alah, ulôn, ai manok, ai manok. Na lakoe ngon ié beudôh. Beudôh, ai manok yue rueng. Peue ai manok yue rueng-rueng? Tanyoe kuplai ié, kai lé, kai lé, ha. Iya, lam ôk nyang meunoe, beudôh nyang meunoe. Pép-pép sapo that na teupeurumoh. Pakon han kalah beurot? Hai, upeue oke lé po luwa keunan jih po. Kadang hana ileumèe capek. Cit nyoe keumalin. Na jak buet-buet lam gampông, ureueng inong 3 minggu sigoe. Ha? Di bunoe teungku, na ibai meunan teungku. Gak cok até tapéh. Bri até tapéh. Hati tapis. Ha, até tapéh. Dia cok até tapéh, kupi, pernah kupi, nyang cok meunan. Ha, gak boh. Geulom lom yuk tu. Ha, cuci di lom. Ha, gak boh di lom. Geulom yuk tu, cuci di lom. Ha, boh. Habéh. Ngon tisu je, ngon tisu. Ha, selesai. Ha, habéh selesai. Nyoe, na najih meutamah na lé? Na najih na lé? Najih. Ainiyah hana lé, tinggai hukmiyah. Cara najih hana sama lagèe bunoe lé, leubeh ringan nyoe, sabab hana lé in, tinggai hukmiyah, tinggai hukôm tu. Meunyoe ramé putéh cit meuhi dari ék meunoe. Tapi mata najih nyan. Beudôh jak u dapu jak cok ié saboh pleuek. Meunan ukeue. Bang neurah ka nampak lé. Ka kalau, ka kalau. Sabab keramik sama putéh mandum. Abéh sambok peuduek ié di kursi, com mata baru. Makan laut. Jih meunyoe ka lheueh neucok, neutanda, neucok sepeda, neutuléh ék man. Nah, aman. Ék man. Jadi jak u dapu, cok ié, plé, plé, lap, plé, lap, selesai. Lhèe galak ubé piréng sagai bulut. Meubeu hana, kana na ilmu mudah. Woe dakwah han, woe dakwah dak uteuen. Lhèe peue mubloh lam naleueng leumiek. Pék mubloh. Pasti ék leumo. Oh, pasti ék leumo keudawa ubé kon. Bèk neupeuturot nyan, sabab barang hana deuh. Pasti ék leumo. Nyan hana woe ju, nyan nyoe ilèe. Ha, ka nyoe cit leumiek. Nyan hana woe ju, tipui mat. Ha, ka nyoe cit. Hana jeulaih cok. Ha, ka nyoe cit. Lhèe goe geuyue meuramah. Bak gaki, bak jaroe, bak idông, bak ulèe lom. Adak meuguwoe kali wahyu nyoe ka gadoh nyan nyoe. Ini mau bloh, prek bloh, botoman. Kadang jiboncik ada banyak nomor leuet cik-cik. Untuk teukatrok rumoh, oku ék leumo gong bloh. Nyan baru darah barang kadu. Bèk gadoh neupeuturot weueh-weueh. Bak meunajih hameujan lah. Entara belu keudéh Ustaz, u Banda. Trok saboh sie piôh meudoe. Bak tamong lam WC, ié ikhan. Pasti meunajis. Kadang ureueng geutoh ngai peunong. Kadang ngai peunong. Ada pacikan peunong. Idit rot najis, najis. Kadang moto ayak nyang kadang. Tamong laju keunan lam WC, meunyoe seulama hana najis, hana nampak ék dicak, hana nampak najis-najis laén, udah selesai suci. Keucuali ka di ék dicak, najis, seulama hana nampak, udah suci. Teungku kadang-kadang hana peuhét tanyoe mak gob pun. Maka mungkin gob bai duit. Oh, dah lah, cit. Tanyoe teuneudang hoi po, ni po meunoe, po meunoe, po meunoe, po meunoe. Geulée ureueng ma keunoe ya, ma paki nyang keunoe po, keunoe po. Aduh, keunoe nyang gob. Makanya belajar, belajar ilmu. Bèk was-was, bèk peuturot. Hameujan lheueh nyan. Nyoe na peunyakét wihut tu nyang patéh. Mata ka beda hai ulang aju. Ha, wah, tu anu tu. Nyang mak baki jilong, ha, wah, tu jilong ulang. Dia orang sahaja yang musuh dengan Allah. Ha. Mengapa Allah pula kuah bisa? Ha. Nyang ka na macam guna meunoe junub di meuramah ka, eh? Meunoe junub baru mak dua di meh tu imon. Udah momen tanoh udah tu blung, di blung. Rupanya tiga ka lalu hok dah boleh. Ni boleh mau hok kalau boleh. Beudoh ayah tuan tulak pintoe, "Takuh ma teuboh-teuboh." Mite keunan peunyakét wihut. Nah, meunan. Nyan hana ubat, peunyakét nyan hana ubat. Ubat jih tampa ayam sang ni. Nyang keujeuet barô gadôh peunyakét nyan WC bèk boh ensel. WC bèk boh ensel, bèk boh peucok. Nyan balah gadôh. Model mat aku. Oh, berarti kah. Tapi meunyoe hana ensel, keu balah lé. Bak ureueng luwa boleh yak-yak. Tapi meunyoe WC aman, lagak, kacok, lagak, nyan patéh dia duduk roh. Andai, andai. Nyan ka deungoe, ka jeuet WC, bèk dek-dek tamong WC. Meuiblih. Nyan ban. Boh kai lé mak, maka jih na seni indah, agama teularah, na ilmu mudah, belajar na ilmu. Rasulullah. Contoh akhlak Nabi, akhlakul karimah. Rasulullah, Nabi geupeusijuek pakai ôn kayèe, maka pakai kayèe. Peue-peue pakai, bak bungong, peue lom? Dada sambo, peue lom? Bak pineung. Na bak pineung, kan? Bak pineung cék, bèk na ata raya. Itu kayak abu bina. Teupot lagèe bak pineung kiban. Bak pineung ipot angén teuga hana patah. Lagèe bak pineung hana patah ipot angén teuga meunan bèk goyang di duek gampông gob. Jadi seuneubok meukawen lé keudeh u dong. Cok keudeh yue pat lé ureueng teutangga. Tok, oh, tak ada baru. Tam, pijot lom. Tapi ureueng nyan hana goyang. Hana goyang. Lalu lam roh hana goyang. Tak kawal tu, linto nyang lain. Angkot lé nyan tu. Oh, lom keuneuk go. Bui ngon lôn, lôn bayang buat duit tak. Aduh, lé lôn nyoe. Ha, nyang dara barô ngon bak pineung. Nyang dara barô ngon bak pineung nyang na bayang. Di upai, pak lu deh, hai, urusan nyan. Nah, dah lam buku lam seni juk, meuh. Adik meuh kan? Tabiat meuh galak gob. Na ureueng galak keu meuh? Nah, rumoh. Mandum galak keu meuh. Lagèe meuh galak gob, meunan galak, hidup lam gampông gob. Ho lam taduek galak gob, watèe tapinah rumoh klik lam gampông. Kawan nyan, ah. Nyan na lam gampông nyoe, tak kau nyan apa culik bawang putéh. Galak gob nyoe. Nyan lagak, lagèe meuh galak gob. Lagèe keudua, tabiat meuh teutap. Tabiat meuh teutap, meuh kan teutap kan? Ah, lagèe meuh teutap, meunan teutap na kuat jak. Na kuat jak meukawan aja. Bak buet hana jak. Ahmadiyah hana jak. Ngon hana jak duek ureueng rumoh. Kadang piah hana jak buet. Ada rumoh? Duek di rumoh. Mana teutap hana kuat jak bak maksiet. Tamalong geuboh lam seujuek bak kaca, kaca ubat. Tamalong geuboh lam seujuek bak seujuek tapi aja leupie. Pokoknya tiep-tiep ka geuboh mandum na manfaat lé ulama. Geukiah bak kayèe geupiléh-piléh. Hana geuboh mandum. Bak panah hana geuboh. Sabab bak panah bak patah haji, maka hana geuboh bak panah bak patah. Geuboh lagak-lagak teuka, bak kuyun hana geuboh. Geuleumah teungku, meuramah jaroe rubu. Geuboh teungku geuleumah. Wah, oh, ma. Alah, ulôn puta dalam nyoe. Wah, bak geuboh. Bak kuyun teungku, geuthat na teubut. Enggak. Nyang peugah lom, nyang teungku nyoe, nyang ka murông. Oh, murông, jarah teungku, wai duit lagi. Nah, kayue piléh-piléh, geuboh bak kayèe, na geuboh mandum. Maka, di Nabi, jaroe Nabi leubeh mulia. Ié lam jaroe Nabi. Makanya, mukjizat Rasulullah paling banyak. Paling le geubri mukjizat lé Allah. Maka jih, peusijuek dasar bak Nabi. Dasar bak Nabi. Jadi, meunan peusijuek lam gampông. Na peusijuek, kan? Nyan jeuet doa, nyan jeuet peue nyang jeuet. Teungku, peue nyang jeuet, kalau wudu, hana soe peusijuek, peusijuek nyoe hana jeuet. Bak peudeuh padé, hanjeuet neubiet, linto ureueng barô ka iduek, teungku hana teuh. Kamoe wék kon mo. Ka eu, lé jih ka po dua blah. Teungku hana teuh, trok lam sini duek empat, hana teuh duek malam. Peugah jak droe laju. Cok ju breuh padé, linto ureueng barô ka iduek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, mubuet, ya, mubuet ju. Nyan jeuet keu lampu nyan. Bèk pura-pura meucok ju breuh padé neubaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Neubaca meulapan goe bèk peugah habéh. Hana neucok breuh padé neuplè di hulu, neudeungoe dara barô nyan. Hana neucok teupông tawar, ié, ié. Phon breuh padé neucok nyan ié. Makanya nyang na boh seujuek, Rabbana lom neubaca. Bèk dan tu lagi berat kira doa tu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Neubaca meusiplôh goe nyan tiep abéh. Hana neucok ié neugrôp breuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Habéh nyan, neucok beulukat. Rabbana lom. Rabbana lom, nyoe. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyang keumbali tu Rabbana nyak pajoh bacut. Kali pajoh ka keu, kali nyan ban duek-duek kai peugah amplop. Ka lé duek lam amplop. Nyan goe dak panah lé piôh. Nyang penting mental beuna. Singoh ban ka neutuju peutuju gob ka yue lom. Ni neupeutuju honda lôn dak. Kapai lôn lom beurasa kutéh-téh nyoe kayue bibi gob. Nyang baroe jak ka teungku. Teungku, pada tamat boleh pun dia udah roja le. Beurasa beuna roja. Nyang tu ibu roja le. Geupeugah teungku, breueh padé geucipta dari Nur Muhammad, ya. Nyan teungku, watèe mak breueh padé meuseulaweuet, beuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, baca seulaweuet wa ala alihi wasahbihi ajmain, beuh, malaikat. Oh, teungku seulaweuet nyan. Teungku, watèe mak breueh nyoe teupông tawar, peue kheun? Meunurot peutuju. Allahumma anzil rahmata wa salamata wal barakata wal afiyata alaina wa maskina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahan amman ghadaqan dabakan mujalilan daiman ila yaumiddin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Ha? Aneuk kalon peutuju peue? Beutôi haji. Allahumma hajjahu hajjan mabrura wa sa'yahu sa'yan lan tabura wa tijaratahu tijaratan lan tabura. Meunurot peutuju nyang doa apa? Bentuk peutuju haji macam doa hamil. Allahumma ij'al hamala ghulu, teungku lôn kujak haji keu mumè lôn. Neubaca meunurot, teungku hana bahasa Arab, latihan lu. Ya Allah, neujadikan haji ureueng nyoe bak haji mabrur, neuteurimong haji ureueng nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseulamat, beuseuhat badan, beuék peubuet haji umrah, ya Allah. Dan ya Allah, ya Tuhanku, neupeugah hati lôn, meunurot langkah keudeh ureueng mukmin mukminat neupeugah langkah, baca bahasa Aceh. Nyoe bahasa Aceh keunoe udeb habéh. Kuleu pun lagèe apa? Ci lheueh murit meunoe bahasa Aceh, hina kalau habéh. Dikeue lakoe na beudôh-beudôh sang, kuleu pun lagèe bahasa Aceh. Neubri lé hana geupangén, ya Allah, neubri lé kubloe geupangén, ya Allah. Ya Allah, neubri lé kubloe kulkas, ya Allah. Ya Allah, neubri lakoe lôn beugöt akai, ya Allah. Ya Allah, aneuk lôn lom beugöt akai, ya Allah. Lôn, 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 ya Allah, beugöt akai. Ya. Nyoe bahasa Aceh kuleu pun lagèe, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn han ék kupakai jilbab, neubri, ya Allah, beu taufik hidayah, beu putéh beutôi bulèe, ya Allah." Ya, ha? Nyoe bahasa Arab, uma bahasa Aceh. Ha, malah leubeh khusyuk lom bahasa Aceh. Sabab dia kada teupeue makna. Kon teupeue macam hana jeuet laén. Nah, akhirnya baca bab melukat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Baca padum goe. Ha? Ayah cok jok pura, ka selesai. Ha? Yang penting mental beuna baru sujud-sujud. Karena beusujud-beusujud gob, droe-droe ka mulia. Nyang bèk beusujud manyèt. Bèk tu burung ka geupeutrön yue ka cok bleuh padé lé sallallahu alaihi wasallam. Ada meuji beudôh manyèt, beudôh imak beudôh, bèk beusujud lôn lé, lôn nak woe u kubu. Gong-gong buet. Ha? Manyèt na yue beusujud lé. Manyèt meunyoe peutrön dari rumoh meuseulaweuet. Peutrön manyèt di ateueh rumoh, ulèe ilèe, lam kubu pun ulèe ilèe. Meuseulaweuet jeuet, meuratéb jeuet, karena teudeungar lam kubu, lam kurumlah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teudeungoe lam kurumlah. Teungku ka maté pun deungoe lom. Iju ureueng ka maté memang roh geupinah ilèe, trok lam kubu peutamong lom, tapi mandum teupeue. Mandum teupeue. Ya, maka contoh akhlak Nabi, Nabi geupeuseudeh jok, dari Nabi maka tanyoe pun na peuseudeh. Mukjizat nyang paleng le bak Rasulullah. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi, saboh buet, buet mensyukuri nikmat. Amin ya rabbal alamin. Neuba jaroe dan baca doa. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureueng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureueng syik kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya gurèe kamoe, Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang na meunyangkot hak deungon kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukminina wal mukminat, wal muslimina wal muslimat. Ya Allah, neubri beuseulamat iman kamoe dunia wal akhirah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon rasul pilihan di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Muhammad, kamoe sangat sayang keu Muhammad, kamoe sangat cinta keu Muhammad. Panghulée alam, keukasih Droeneuh, ya Allah, rasul junjungan, neubri kamoe beusajan gobnyan, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, neubri Nabi kamoe beugeudampingi kamoe di saat kamoe sakratul maut. Ya Allah, neubri Nabi kamoe beugeudampingi kamoe di saat kamoe di alam barzakh. Ya Allah, neubri Nabi kamoe beugeudampingi kamoe di saat kamoe di ateueh mizan. Ya Allah, neubri Nabi kamoe beugeudampingi kamoe di saat kamoe di ateueh sirat. Ya Allah, neumudahkan rezeki nyang haleue keu kamoe, ya Allah. Beutrok kamoe langkah u Masjidil Haram, neubri beutrok kamoe langkah u Masjid Madinah, neubri beutrok kamoe langkah u Masjidil Aqsa, neubri beutrok kamoe langkah nibak kubur Rasul Droeneuh, ya Allah. Rindu that hati kamoe, pingin that lidah kamoe neuucapkan saleuem. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Leubeh kureueng ulôn meu'ah, kadang na salah silap, teupeh até dalam payan-payan, na huköm nyang tinggai nyang leubeh, kadang na bahasa nyang kureueng cocok bak neudeungoe, na nyang hana sama peundapat bak neupeugah.